ตันตระแลบ่งปัดบ่เนาะคราวนี้เราตันตระแลบ่งปัดบ่เนี่ยทวนอยู่ตอนเนี่ยจ้ะแล้วตันตระตันตระบ่ပြောล่ะแลถักขะถักขะဖြစ်ปုံစံดูฤทธิ์แทบဖြစ်ปုံစံดูฤทธิ์แทบဖြစ်นี่ล่ะตันตระอะนี่တော့ตันตระสระก็ตะคูแรกก็นี่เสร็จตัวเราหมอบปัดบีมาแทบဖြစ် တခုတည်းကနေမပြဖဲနဲ့သွားတာမဟုတ်ဘူးပြပြီးမှထပ်ဖြစ်တယ်ဒါပရမဖြစ်တာနဲ့ဒုတိယဖြစ်တာနဲ့ပရမဖြစ်တာနဲ့ဒုတိယဖြစ်တာနဲ့မတူဘူးပရမဖြစ်တာကတတ္တဒုတိယဖြစ်တာကတတ္တဒါပေမဲ့တတ္တစီဆိုပေမဲ့လောဘအတ္တမှုမရှိတာမဟုတ်ဘူးတတ္တလည်းတတ္တစီဖြစ်တာလည်းမှန်တယ် သို့တော့မပတ်သက်တာမဟုတ်ဘူးပတ်သက်တယ်ဒါပဲနော်တတ္တစီဖြစ်တယ်ပတ်သက်တယ်တတ္တစီဖြစ်တယ်ပတ်သက်တယ်တတ္တစီမဟုတ်ဘူးတခုတည်းဆိုရင်တတ္တရာဒိဋ္ဌိတတ္တစီတော့ဖြစ်တယ်တခုနဲ့တခုမပတ်သက်ဘူးဆိုရင်ဩစိတာဒိဋ္ဌိဖြစ်နေတာတွေကဘာတွေလဲယုံနံခန္ဓာ ယောနခန္ဓာတွေဖြစ်နေတာကိုပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါတွေဖြစ်တယ်လို့ပြောရင်သက္ကာယဒိဋ္ဌိယောနခန္ဓာတွေဖြစ်နေတာကိုပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါတွေဖြစ်နေတယ်လို့ထင်ရင်သက္ကာယဒိဋ္ဌိဖြစ်နေတာတွေဟာတခုနဲ့တခုမတူဘူးမတူတာတွေဖြစ်နေတာတခုနဲ့တခုမတူတာတွေဖြစ်နေတယ်တသက်စီဖြစ်နေတယ် တသက်စီဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးတခုတည်းကနေဖြစ်နေတာဆိုရင်ဟောတသရာဒိဋ္ဌိအဲတသက်စီဖြစ်တာတော့လက်ခံတယ်ဒါပေမဲ့လုံးဝမပတ်သက်ဖို့လို့ထင်ရင်ဩစေတာဒိဋ္ဌိဒါတော့ဘောရဘာသာအလိုအရသန္တရာကိုဝေဖန်နေနေရာမှာနံပါတ်1သန္တရာကျင့်လည်နေတာဘာတွေတော့ယုံနံတွေသန္တရာနံပါတ်2နော်ဘောရဘာသာအလိုအရသန္တရာကျင့်လည်နေတာဘာတွေလဲယုံနံတွေ နံပါတ်1နော်ဒါလေးမှတ်လိုက်ပေါ့သန္တရာကျင့်လည်နေတာဒီယုံနံနံပါတ်2ကျင့်လည်တဲ့စရဏနေရာမှာတခုတည်းကလက်ပတ်နေတာလားမဟုတ်ဘူးတခုပြီးတခုလက်ပတ်နေတာနံပါတ်3အဲ့ဒီတခုနဲ့တခုဟာလည်းပဲလောကမပတ်သက်ဘူးလားမဟုတ်ဘူးပတ်သက်ပြီးတော့အကြောင်းကျိုးဆက်သွယ်ပြီးတော့လက်ပတ်နေတာနော်နံပါတ်1သန္တရာကျင့်လည်တာပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါတွေမဟုတ်ဘူးယုံနံတွေဖြစ်နေတာနံပါတ် 2 အဲ့ဘောဂတ္တဝါလို့ပြောရင်မှားတယ်ယုံနံလို့ပြောမှမှန်တယ်အဲ့နံပါတ်1သာသနာကျင့်နေတာပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါတွေဖြစ်နေတာမဟုတ်ဘူးယုံနံတွေဖြစ်နေတာနံပါတ်1နံပါတ်2အဲ့ဒီယုံနံတွေကတခုတည်းကနေရှစ်ဆက်သွားနေတာမဟုတ်ဘူးတခုပြီးတခုဖြစ်နေတာတခုပြီးတခုဖြစ်နေတာတခုတည်းကနေရှစ်ဆက်သွားနေတယ်ဆိုရင်မှားတယ်တခုနဲ့တခုပြီးမှတခုဖြစ်တယ်ဆိုမှမှန်တယ် နံပါတ်3အဲ့ဒီတစ်ခုနဲ့တစ်ခုကလည်းဘာမှမဆိုင်ပဲဖြစ်နေတာမဟုတ်ဘူးအကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်သွယ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာဘာမှမဆိုင်ပဲနဲ့ဖြစ်နေတယ်လို့ဖြစ်တယ်ဆိုရင်မှားတယ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်သွယ်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်ဆိုမှမှန်တယ်အဲ့ဒီ3ချက်ဟာဘောဓဘာသာကပြောတဲ့သန္တရာကျင့်လည်ခြင်းရဲ့အတိတ်ပဲ3မျိုးတဏှဘာသာတွေနဲ့တူချင်မှတူမယ်မတူတာကိုဘုန်းကြီးတို့ နိုင်ရှင်ပြီးတော့ပြောယုံမယ်ပြောမယ်ဘုရားကမှန်တယ်ဘုရားကမှန်တယ်မှားတယ်ဆိုတာကိုခွန်ကြီးတို့ပြောစရာအကြောင်းမရှိဘူးသူ့ဘာသာနဲ့သူကတော့မှန်နေကြမှာပဲသူတို့လည်းသူတို့ကနဲ့သူတို့မှန်နေကြမှာပဲကိုယ်လည်းကိုယ်ကနဲ့ကိုမှန်တယ်လို့ယူဆထားကြတာပဲဘုရားကပို့ပြီးတော့မှန်တယ်ဆိုတာကိုကိုယ်အသိနဲ့ကိုယ်ဝေဖန်သုံးသပ်ဆင်ခြင်ပြီးတော့ကိုနည်းကိုဟာနဲ့သုံးသပ်ပြီးတော့ကိုဘာသာကိုရွ
sore niyama boda bada alo tandra chenera shimyo shire. Boda bada alo tandra chenera bonjenle ni shimyo shire. Ra chiganga ra tandra chenera jounani chenera ari jounani gale tkura mohu tkubi tku senera ari senera ari gale pama madha saimene pshichendro pshida mohu ajaonjo sabiro pshinera. Tidonja gonale the Bobby, Pony Gubiome, Praise of the Mumba, Tandra Jenna Bongole,
နားလည်သဘောပေါက်ဖို့တွေ့ပါတယ်အဲ့တော့ဘုန်းကြီးပရိသတ်သမုပ္ပါဒ်နဲ့တသက်ပေးနေတာမဟုတ်တဲ့အတွက်ပရိသတ်သမုပ္ပါဒ်အနေနဲ့တိတ်ကြည်ကြဲတဲ့ဝင်ပြောဖို့အချိန်မရပါဘူးကျန်တာတွေနဲ့ရောနှောပြီးတော့ပြောရမှာပါအဲ့ဒါကြောင့်မလို့အခုဒုတိယအချိန်မှာသန္တရာလဲပုံလေးကိုဘုန်းကြီးပြောပြပါမယ်ဒီတော့နံပါတ်၄ဟိုဘက်နဲ့ဒီဘက်ဟိုဘက်ဒီဘက်ကိုပိုင်းနေနေရမှာဘယ်နေရာကပိုင်
और ये सवाय अले भोगा ने पटवाया में सवाय अले भोगा ने पाया मात्र बारे रबोइनो ब्रेदारी यकु जाऊं निर्णय नहीं आती और ये अले भोग टेरे माया ना अले भोग टेरे माया अरे अले भोग ये दिवेदी शिवाय लुम्मा बा दिवेगो नाबाय लुम्मा बा जो सवाय जी को जो छाला सवाय जी को जो छाला में सोये ढागा शिजन ढागा नाक्षन ชื่อจันเนี่ยอนาจารย์พ่อนี่บริษัทนี่ก็เป็นมายาวนี่แหละตามมาอภิเผยมาสรุปชื่อเนาะพอนี่นัมเบอร์นี่กดมายาวนี่เด้อลูกเปียวๆเปียวเซ็งเปียวจักบาเด้นัมเบอร์นี่กดมายาวนี่เด้อลูกเปียวๆเปียวเซ็งเปียวลูกยาบาเด้ถ้าใบแม้ตะแกยောက်นี่ดาก็ฮอดินี่ญาลิมายาวฮอดินี่ญาลิมายาวอะเลโพนี่ญาลิมายาวกูยောက်นี่เนี่ยญาลิอ่ะแต่เยี้ยจิบาเด้เนาะอะเลโพนี่ญาลิมายาวนี่เด้ลูกพ่อนี่บาบิลูกพ่อนี่ดูเปียวว่าล่ะ ဟုတ်ပြီအတိတ်တောင်ကဝိဇ္ဇာသင်္ခါရတိလုံးငယ်ပြီးပြီအနာကဓာတိမရောက်သေးဘူးဒီတော့ဘဝတစ်ခုအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုဒီနေရာကနေဒီနေရာဓာတိယခုလောလောဆယ်ပြစ္ဆုတ်ပံဘဝเนาะဒီနှစ်ခုကိုမကြည့်တော့ဘူးအဝိဇ္ဇာနဲ့သင်္ခါရမကြည့်တော့ဘူးဇာတိတရာမရဏမကြည့်တော့ဘူးလောလောဆယ်ရောက်နေတာဒီပြစ္ဆုတ်ပံဘဝပြစ္ဆုတ်ပံဘဝမှာဘယ်နေရာရောက်လဲဒီနေရာရောက်တယ်အဲ့ဒီနေရာမှာရောက်
ဒီနေရာနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဝိညာဉ်ဒီဝေးနေတယ်နာယောက်ဒီဝေးနေတယ်နေတာကဝေဒနာကနီးနေတယ်ဒါဆိုရင်ဒါလေးနဲ့ဝေးနေပါလားဘယ်လိုဖြစ်တာရောအမှန်ကဒီတရားငါးမျိုးဒီစာလိုရပြောလို့သာတလုံးချင်းတလုံးချင်းပြောထားပြီမဲ့တကယ်ဖြစ်တော့တစုတယ်တဝေးတယ်တပေါင်းနေဖြစ်တာပါတစုတယ်တဝေးတယ်တပေါင်းနေဖြစ်တာပါအဲ့ဒါလိုဖြစ်တာကိုဘုန်းကြီးတို့ သဘောပေါက်အောင်ရှင်းပြရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နံပါတ်1စာလိုရဒီလိုပြောထားပြီမဲ့မနေ့တော့ကပြောခဲ့တာဟောဒီဝိညာဏယောဒီပရိသန္တိတက္ကပုဟုတိဒီလိုပြောတယ်နော်အခုဒါတွေကိုမေးပလိုက်တော့နာမယ်အနေနဲ့ဘုန်းကြီးယူပြောမယ်တကယ်ဖြစ်စင်ရတော့သင်္ခါရကြောင့်ဝိညာဏယောဖြစ်တယ်ဒီဘက်နဲ့ဆက်သွယ်တာကသရဏဖတ်ဝေဒနာဒါကတကယ်ဖြစ်စင်ဒါပေမဲ့အခုကတကယ်ဖြစ်စင်ကိုပြောမှာမဟုတ်ဘူးနာမယ်လောက်
Balugani Sapshidaro. Balugani Sapshidaro. Agulose, Agulose. Agulose, Pshinida, Balugani Sapshidaro. Agulose, Pshinida, Baluga Sapshidaro, Husuro. Agulose, Pshinida, Sapshida Hagu, Madigima. Sapshibo de Pari, Jau, Baduja, Papini, the Lesra, the Buluvare. Arilo Lorea Kajara, Uboma. Tala Yeranada Rashide, I don't need a dime, no? Tala Yerana, Manidonga Migoshi, Amibare, Tala Yeranada Palaere, Tala Yeranada Saman and Abanema Pavare, Yesi, G, Naji, Nakaoji, Leaji, Kueji, say, Tazraga Chao, Ayranaga, Ayrana Bono, Ayrana Chauba, Saman and Abanema, no? Arana Chauba, Ari Arana Chaubago, Poinua, Pohuman and Tala. Poman and Halada Kajara, Ari Arana Chabama, Padurina La Bone, Asin, Adana, Ayada, Urizia, Janizia. Koma Shidaga Akanda Chaupa, Tala Yerana, Tago Dala Rana, Kore, Ari Dala Rana Yama, Tushita into Yolame, to Yola into Pime, Tushin into Yama, to Yang into Pime, Messi Jishin, Saint Yama, Saint Yang, Mizzi Bome, Najishin is Dayolame, Dayola, Jazzi Bome, Nakao Jishin, Nayolame, Nayola, Nazi Bome, Lea Jishin, Yada Yolame, Yada Yolae, Sazi Bome, Kujishin, Judizia Yolame, Judizia Yolae, Judiz Yana Gonzi, Judizi Bome, Say, Bomeze Shin, Janizia Yolame, Janizia Yolae, Judozi Bome. Kuna, Menega Bera, Ion Made, Tari Gubiora, Ion Made, Janizia Ion Made. Ayon Medi, Polare, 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 Droga, Polare Draga, Droga, Yolare Draga. Agu, Pisiniku, Tisabo, Yoladro, Tilo Yola, Nimio Yolaramo, Tua Bido, Tena,
ตั้วไปแล้วเถอะนะอุปมาพ่อนี่ญัสิชื่อเดะตะการามะฤอสิ้นชื่อเดะตะการามะฤอสิ้นชื่อเดะญัสิชื่อเดะติมาอสิ้นชื่อเดะดีสิ้นก็ญัสิได้ยောက်ลาตะราสรอญัสิได้ยောက်ลาดาหมอบูนาก็อตังก็แลพ่อนี่โดปริตติเนี่ยนาได้ก็ยောက်ลาตะราไม่รออตังก็แลนาได้ยောက်ตัวดาหมอบูอสิ้นก็แลญัสิได้ยောက်ลาดาหมอบูอตังก็แลนาได้ยောက်ตัวดาหมอบู ဒါပေမဲ့ဘာလို့ဒါလဲအဲ့ဒီကကိုကြမှာဆက်သွယ်ပြီးတဲ့တရားရှိတယ်အဲ့ဒီဆက်သွယ်ပြီးတဲ့တရားကိုဖတ်တာလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဖတ်တာကဆက်သွယ်ပြီးတာတလာရတာဖြစ်တဲ့ဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းဖတ်တာကဆက်သွယ်ပြီးတယ်အဲ့ဒါဖတ်တာကဆက်သွယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့မျက်စိနဲ့အဆင်းနဲ့ဝေးကြီးအဝေးကြီးပင်မဲ့ဖတ်တာကဆက်သွယ်ပြီးတော့မြင်ရတယ်နားနဲ့အသံနဲ့ဝေးကြီးအဝေး
Yala Uwela la yadwa bhi saluchin Thaupa bisi lure Araka bale saluchin Upama Yodana saluchin Matibu saluchin Hua Hlo laide atnan Hua hlo laide Senu Arara guriya Panane receive lure Receive shima Aridani Diyao lare Diyani jare Arisini diyani miyare Arisinga diyao ladra Singa yao lara mubu Adangale yao lara mubu Padaya sadwa vimu jao Tadabori sadwa vidro koziku yao lara Adanga yao lara mubu Padaya sadwa vimu jao Daddy yao lara Ari daddy go Kwa panna inde Receiva duwane tu shilade kajara Adangole jare Asengole miyare Ari akunyi mshire poko miyajara Apenye sore Nyane, Lambido Giare, Lambido Miare. Abenin Sore, Nyane, Gira Mina Jaro, a singer de Yalla, Miabu, Adangale, Jamla, Diani, Lambi, I am Bulaida. Menega Biodalo, Diani, Bira Boraga, Yago, Lambido, I am Bude, Boraga, Yago, Miare, no, Miare, Homa Laisho, Piara, Diani, Bido, Television, and Sambido, Chini, the Romeo, Homa, Pinere, Alo, Duminiare, Boraga, Yaga, Yalla, Dilola Mogu. Go, Sega, Poraga, the Yadda, the Latilola Mobu, Tadavoya, Homachida, Gotigani, Lamia, Lamido, Chani, Adi the Boba, no? Amangaro, go say the machine there, say, Mienze, Jazzi, Tamamoye, go, did the machine there, Yo, Yessi, Giro, Najiro, Yo, Dolagon, Nan Dolagon, Adi Yaru, the Go, Tidanama Piede, Tidanama Piede, Pibido, Poragaya di Dwana Bo Mabione, Sanji Vinit Mien Lao Dama, Niagani, Majuena Mabu, Peyoma, Sanji Mingani de Mien, Majuebu, Penama, Sanji Mien de Mien Lao, Majuebu, Dilosoye, a good in which Lakali Charade, Lakali Miaolai de, Lecharada Le Yobe, Lemiolada Le Yobe, Yodi Bomiolada, Dilubiojin Biomabo, no? Abomiolada Yogigada, Binya Yogibe, Binya Yogiga, Ogani Boya, Miaolada. ခြေတော်ဒီလမ်းကြီးဒီလမ်းကြီးလှမ်းလိုက်တဲ့ရှေ့ကိုတို့သွားတယ်ဒါကပညာယောဂကြီးပရမယောဂအဲ့လောက်အထိမသွားဘူးအောက်ကိုခြားထားတဲ့အချိန်မှာဖြစ်တဲ့ယုတ်သည်နည်းနည်းလေးမြောက်လိုက်တာနဲ့အောက်မှနေကြံခဲ့တယ်အပေါ်ရောက်လာတဲ့ယောဂတတ်တတ်ယုတ်တယ်မျိုးနောက်အပေါ်ရောက်လာတဲ့ယောဂတတ်တတ်ယုတ်တယ်မျိုးအပေါ်ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာဖြစ်တဲ့ယုတ်နဲ့ဒီအချိန်မှာဖြစ်တဲ့ယုတ်နဲ့မ
ပြီးတော့ဒီမှာပြတဲ့ယုတ်မတူဘူးပုံမှန်တရာပညာယုတ်ကြည်တာတူနေတယ်ဒီထဲမှာကြည်တဲ့တသဘာဝလေးတွေကတခုနဲ့တခုမတူဘူးယုတ်ရှင်ကြည်တဲ့အခါမှာရှေ့တုန်းကဖလင်နဲ့ယုတ်ရှင်ပြတယ်အဲ့ဒီလိုယုတ်ရှင်ပြတဲ့အခါကျတော့ကြည်လိုက်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ယုတ်တွေပြေးလွှားနေတယ်ပြောနေတယ်ဆုံနေတယ်လောက်ကနေတယ်မြင်ရတယ်ဒါပေမဲ့ဖလင်ခွဲကတော့တခုမြင်လဲရတဲ့အချိန်မှာဖလင
panengwa di dokwa bima dokwa tuara, naga tunggu asup yang biro pshin ira mau. Ari lupa, mimiro jila do dalaji, yu tuara lomiena, cerauji yu tuara lomiena, tegera jaro di dema asin ide, tege jata bawa jodo bawa liriha, cara re jodi, cara dongga pshin re jodi, apa miao re cima masiro, apa miao dongga pshin re jodi tu apa miao re cima masiro. Yoga hari lu biar biar doa lu, nangale hari lu biar biar doa ramai. Acara orang kan nanti, acara orang mau biar deh. Apa miao lari cuma biar deh nanti, apa miao lari cuma biar deh. Tajam lu, jauh deh nanti ha. Di ni apa biar, di ni apa biar deh. Naraku biar lah, naraku jauh na, naraku jauh na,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  jauh na. Proses ni ni sebido. Biar doa ramu lu, arah jam lu, jauh na ni. Di dalam zahre, di bawah zahre, biar ni deh lu tenyara. Di kerana jara hari lu biar deh, aku mau mesiu.
အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မိမိတို့ကဘောဓဂယာတိစိတ်ရောက်သွားသလားစိတ်မရောက်ဘူးစိတ်ဒီဘောဓဂယာတိကြောင့်နဲ့ဆွမ်းရင်မရှိဘူးဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်တာတော့အရိကပစ္စည်းတွေရောက်တိရောက်လာသလားဒီလိုလဲရောက်လာတာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့စွမ်းရင်တစ်ခုကြောင့်လှမ်းမြင်တာလှမ်းမြင်တာညံနဲ့လှမ်းမြင်တာစံနဲ့အစံနဲ့ညံနဲ့လှမ်းမြင်တာအဲ့ဒါလိုမြင်နေတဲ့စွမ်းရင်ကိုအပိန်ညင်လို့ခေ
ဖြစ်တဲ့နေရာကနေတခြားနေရာကိုရွေ့သွားတာမရှိတဲ့မရှိတဲ့အတွက်ရုပ်တွေကိုယ့်ရဲ့ရုပ်တွေနဲ့နေကိုယ့်ရဲ့စိတ်တွေကဟိုကိုရောက်သွားတယ်ဆိုတာဟာဘလို့မှအပြီးတမသဘောတရားရဘလို့မှမဖြစ်နိုင်ဘူးမြတ်စွာဘုရားပြောတယ်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တသဘောတရားအရာလဲဘလို့မှမဖြစ်နိုင်ပါဘူးအကဲရဒီကရောက်နေသည်ဟိုကိုရောက်သွားတယ်ဆိုရင်လဲတသရာဒိဋ္ဌိမပြတ်မစီးဘဲနဲ့ဟိုကိုရောက်သွားတဲ့သ
ကိုယ်တော်ရိဇာရောက်သွားတာမရှိဘူးသူ့နေရာနဲ့သူဖြစ်ပြီးတော့သူ့နေရာနဲ့သူပြတ်သွားတာအဲ့ဒီလိုယူမှအမှန်တရားဖြစ်ပါတယ်ကောင်းပြီဒါဖြစ်လို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတို့အခုခုနပြောတာကမျက်စိကြီးနဲ့ဆင်းတဲ့အတိုင်းလို့ပါစေပေါ့လေမျက်စိပေါ့လေအဲ့ဒါမျက်စိကြီးနဲ့ဆင်းတဲ့ပေါင်းဆောင်တာတိုက်တယ်ဆိုတာပေါင်းဆောင်တာပေါင်းဆောင်တာအစင်းကလည်းကိုယ်စီရောက်မလာဘူးမျက်စိကလည်းသူ့စီရောက
Sazi Bore, Kayajine, Turizan and Bosono, Yana Gaudet, Duty Zipono, Yamandirese, Namandirese, Commandirese, Poene, Chanuzian and Bosono, Tito Zipore, Chanuzia, Sakuna, Alodi, Chanuzia, Ajibe, Alodi, Chanuzia. No, when I down in the Jow doing it, the Jamie Jow doing it, or doing it, Arari Alo, Chanuzia, Ajibe. Call me, Arido. Hori, Messi Giga Gozi Machida, a singer appear Machida, Mizega Gozi Machida, Messi Gia, a singer, Mize, Aridomia Gozi Machida Gavale, Messi Gine, Mize, a singer appear Machida, no? Naraga, Najine, Jazi, Nakajine, Nazi, Liajine Sazi, Payajine, Dirize, Monone, Dido de Gozi Machida, Dido, Gozi Machine, Ariga, Nadala Yerane, Lunele, Wayne. Tala Yana Draga, Messi, Na, Nakao, Lea, Gose. Tadraga Chao, Ayranaga, Gona Bere Chao Mio, Ayrana. Arima Pira Blue Ville, say, Sego Bulogore, Winyan. Hobby, Winyan Pidavi, get up. Salon Yana Tala Yanaga, Tada, Winyanga, Tada, Gileara. ตะตะสิขึ้นนี่ล่ะบ่ตะแก่ขึ้นได้อาการจ้ะรอตะลายรณะสระยกคลีมามีพี่รอวิญญาณนี่ก็ป้อนนี่ล่ะบลูแล้วเลยสรุปว่ามาหอนี่เนี่ยมาผ่านกว่าแท้มายีชื่อเด้ผ่านกว่าก็มีพี่รอยีดิขึ้นนี่ล่ะไม่ปุล่ะผ่านกว่าเด้ผ่านกว่ามีรอยีดิขึ้นนี่ล่ะขึ้นได้เด้ผ่านกว่าเนี่ยยีดิอดุรุเว้ผ่านกว่าเนี่ยยีดิอดุรุเว้อดุรุเว้สรุปว่ามาผ่านกว่าเนี่ยตะตาได้ขึ้นตัวตะลาสรุปตะตาได้รอไม่ขึ้น ဖန်ခွက်ကယုံနဲ့တူတယ်ရေကဝိညာဉ်နဲ့တူတယ်အဲ့ဒီယုံနဲ့ဝိညာဉ်နဲ့ဖန်ခွက်နဲ့ရေသည်တိကျဖြစ်နေတာမဟုတ်ဘူးအတူတူဖြစ်နေတာအဲ့ဒီလိုပဲယုံနဲ့မျက်စိကြည့်နဲ့မျက်စိသည်အတူတူဖြစ်နေတာဒါကြောင့်သလာရဏနဲ့ဝိညာဉ်သည်ရေထားတော့ကတဏျာစီမှာရေထားတာဖြစ်ပေမဲ့ရေထားတော့ကတဏျာစီမှာရေထားတာဖြစ်ပေမဲ့တကယ်ဖြစ်တော့အတူတူဖြစ်နေအဲ့တော့ဝိညာဉ်ဖြစ်တဲ့အခါကျတ
say lan name sri de lan name nibbana le name na 3 myo shi de name na myo le bdu de le say ye sri de ye nibbana ye na 3 myo shi de no na 3 myo shi de na 3 myo shi de ဒီနေရာမှာနိဗ္ဗာန်ကိုမထည့်ဘူးဘာဖြစ်လို့မထည့်သလဲအခုပြောနေတာသာသနာကျင်လဲတဲ့နေရာမှာပြောနေတာမဟုတ်လို့နိဗ္ဗာန်ကိုထည့်လို့မရဘူးဟုတ်ပြီနော်သာသနာကျင်လဲတဲ့နေရာမှာပြောနေတာမဟုတ်လို့နိဗ္ဗာန်ကိုထည့်လို့မရဘူးနောက်တခါစိတ်ကိုကောထည့်လို့ရမလားစိတ်ကိုထည့်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဝိညာဉ်ဆိုတဲ့စကလုံးလေးနဲ့စိတ်ကိုတီးကြနိုင်မယ်ပြီးပြီးသားဖြစ်နေတဲ့အတွက်ဒီနံထဲမှာစိတ်ကိုမထည့်တော့ဘူးနာမည်စိတ်ဒီနာဟုတ်တော့ဟုတ်တယ်နော်စေစရဏဟုတ်တော့ဟုတ်တယ်ဟုတ်ပြီမဲ့ဝိညာဉ်ဆိုတဲ့စကလုံးနဲ့သူ့ကိုနာမည်သိကြပြိပိတ်နာမည်ပြီးပြီးသားဖြစ်နေတဲ့အတွက်ခြင်းနဲ့နာမည်ထဲမှာသူ့ကိုမထည့်တော့
ကျင်းလည်းနေနေတော့စိတ်ရစရိတ်ရနိဗ္ဗာန်ဒါပေမဲ့စိတ်ကပြပိနေမယ်အနေနဲ့ဝိညာဉ်လို့ပြီးပြီးသားဖြစ်နေပြီနိဗ္ဗာန်ကလည်းသန္တရာကျင်လည်းတဲ့နေရာမှာပါဝင်ဖို့မရှိဘူးဒါကြောင့်မလို့ဘလူပဲကြံတော့လဲစရိတ်သိပ်ပဲကြံတော့စရိတ်သိပ်ဘယ်မှာလဲ 이다라다라이르나야위냐야나야디로따따시이다라고다비메로레따라이르나디판관에두레위냐디디레마지레예네두레난디디레마퓨차라이데세몽리르네두레에라세몽예예판관예똥고따마라이데카자로판관가로따따로뾰로야비메따따간로뾰로야비메예네세몽자로퀘로미야라고아두루퓨따오리 ဒီတော့အခုဖန်ခွဲထဲမှာထားပါတော့ဆင်းမုံလေးတွေရှိတယ်ရေရှိတယ်ဖန်ခွဲရှိတယ်သုံးခုပေါက်လိုက်ရင်ဖန်ခွဲကောက်ကောက်လိုက်တာနဲ့ရေလဲပါတယ်ဆင်းမုံလဲပါတယ်เนาะရေလဲပါတယ်ဆင်းမုံလဲပါတယ်အဲ့ဒီလိုပဲတလာရတနာလို့ပြောလိုက်တာနဲ့တကယ်နဲ့ဝိညာဉ်လဲပါတယ်နာလဲပါတယ်ဒီတလာရတနာသည်မျက်စိရဲ့ကြည်မျက်စိကြည်သရာယုတ်ယုတ်သရာယုတ်လဲပါနေပြန်ပြီခွဲလို့မရပြန်အဲ့တော့ တလာရနာဒရာကမျက်စိရဲ့ကြည်မျက်စိကြည်မှာအစင်းနဲ့တိုက်တော့ဝိညာဉ်စတဲ့စိတ်ပေါ်တယ်နံလေးတွေအတူတူဖြစ်တယ်တလာရနာကိုယ်တိုင်ကရုပ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာရုပ်တွေဖြစ်လာပြီပြီးတော့သရော့တွေပေါင်းဆောင်အောင်ဂျွိုင်းနေလုပ်ပြတာကဖသဖသလည်းပါလာပြန်ပြီဖသဖြစ်လာတော့ဝေဒနာလေးဖြစ်လာတယ်ဝေဒနာလေးကလည်းဒီဝိညာဉ်နဲ့အတူတူတွဲပြီးတော့ပေါ်နေတာဒီတော့ဝေဒနာလည်းပါလာပြန်ပြီပြီးတ
ဖြစ်တာကဝိညာဉ်နဲ့တွဲဖြစ်တယ်မိတာကယုတ်ကိုမိတယ်ဆိုတော့ဝိညာဉ်နာယုတ်တလာရဏပဒဝေဒနာဝိညာဉ်နာယုတ်တလာရဏပဒဝေဒနာဝိညာဉ်နာယုတ်တလာရဏပဒဝေဒနာအဲ့ဒီတရားတွေဒီတိကျစီပြောနေတယ်တိကျစီရေးထားတယ်ဆိုပေမဲ့တကယ်ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့တပေါင်းနဲ့တနေရာထဲမှာဖြစ်နေတာနည်းနည်းလေးတော့တခုနဲ့တခုကွဲပြားသွားတာမရှိဘူး အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီနေရာမှာဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်တွေယူဆမှာကဝိညာဏသလရဏဖသဝရဏတိကျပြောထားပြီမဲ့လို့ယူဆမှာကဒီ၅မျိုးသည်တနေရာမှာပေါင်းပြီးတော့တလုံးတစ်ခဲတဲ့တပေါင်းနဲ့ဖြစ်နေတာဒါကြောင့်ဝေဒနာနဲ့တဏှာနဲ့ဆက်တယ်ဆိုရင်ဖသနဲ့တဏှာနဲ့လည်းဆက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ရောက်သွားတာပဲသလရဏနဲ့တဏှာနဲ့ဆက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရောက်သွားတာပဲနာယုံနဲ့တဏှာနဲ့ဆက်တဲ
Bidale. Winyamala, Nayomala, Dalaranamala, Hadamala, Puranamala. Ting am your loma, Mimi Shinida. Ting am your loma, Mimi Shinida. Milaide, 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 Milada Winyam Pide, Pepiraga, Ne, Miraga, Miziaga, Yo, Rodi Dalarana. Sasabiraga, Pada, Kanaraga, Gurana. Arido, Mielide, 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 Serenyama, Poinoga, Predariga, Mienoga, Didala, Ari, Sene, the Bavago, Gogo, Babia, Tenishaya, Dima, Mienelo, Dira, no? Mienoga, Mienelo Mudibu, Mienoga, Mienelo Mudibu, Madalego, Nagilide, Talego, Nagilide, Aboga, Biali, Aga, Migo, Yoli. Aboga Biali, Oga Wali, Dinama Negleri Bari, Chile and the Dambra Di. Chile and the Dambra Di. Oh, Biali, Kose Dama, Nagoga, Mimura, Di Biali, and Di Biali, and Bega Puta, Di Biaga Puta. Di Biana, Di Bia Bega Puga, Di Biaga Puga, Gido Conapo. Ta Bluma, Tins Yamalu, Koya Negurunga, Madaga Bude, Tinaya, Soy, Dadia, Kose Tama Goga. Oh, Dadina Gumila Dane, Tioga, Fedarina Gushimba, my Bayanga Conale. ဒီရောက်ကောင်းတယ်လို့ပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းပြောရင်ပြောမယ်ဒီရောက်ကောင်းတယ်လို့ပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းပြောရင်ပြောမယ်ကောင်းမကောင်းကိုချက်ချင်းသိလိုက်တာဘယ်လိုကြောင့်သိလိုက်တာဝရဏကြောင့်သိလိုက်တာဝရဏမပါဘဲနဲ့သိကုန်မသိဘူးဖြူတယ်ဒီဖြူလေးရဒီဖြူလေးသူလည်းဖြူတာပဲသူလည်းဖြူတာဘယ်ဖြူကဘုကောင်းတယ်လဲဆိုရင်ဒီဖြူကြတယ်လို့ကဒီဖြူကောင်းတယ်ပြောမယ်ဒီဖြူကြတယ်လို့
Kazamu, Mapia, Dedemia, Calabalo, Ayongo, Sofia, Nanita, Shibu.
आयो सौभ्या पी रहा बहने खानामू वरना फिबी दो अभी खानामू वरना फिबी दो मा ओ डा असेमे डा दामे डा लुबे डा नबे डा ब्यमावे सरो अगो ने मेसी ने डाम लाई दे पेगा जी डाम लाई दे मैं ना भी ला मैं भी पेगा जी जा रहा सेमे ला पी रे पी रहे सर बहने बया दो वरना फिबी दो अभी वरना फिबी दो बया दो दिनिया या दो अभी सेना जी नो ဒါကစားရဲရေးထားတော့တာအဝေးကြီးလို့ပြောနေရတယ်တကယ်တကယ်ဖြစ်စဉ်ကမြင်လိုက်တယ်တရားသွားပြီမြင်လိုက်တယ်ဝေဒနာဝေဒနာပြီးတော့ရောက်သွားပြီကြားလိုက်တယ်ဝေဒနာတရားသွားပြီနားလိုက်တယ်ဝေဒနာစားလိုက်တယ်ဝေဒနာထိလိုက်တယ်ဝေဒနာတွေးလိုက်တယ်ဝေဒနာအရာအလုံးမှာဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းမြင်တိုင်းမြင်တိုင်းကြားတိုင်းကြားတိုင်းတရားလာပြီဒါကြောင့်မလို့ကိုရောက်နေတဲ့နေရာပဲနေရာလည်းမင်းပြစ္ဆုတ်ပ
dalam bisa mandiri mahu, kau yang ni jadi ni alih ni alih ber. Pula naya naun alih mah kau yang ni, tapi bisa buat. No, hari ni ayah pun udah berdua kan, jitu biubir do. Hari ni ayah pun udah ada dia orang, awi jadi ngan orang jitu biubir eh, bisa buat mah ayahnya doara tapi do. Mesinnya sentai chain sura jangan kau ka jitu biubir. Tapi jauh, ada jauh ye, bisa buat jauh. Hari jauh ni mahu bau biubir do, hari ni alih kau yang ni. Tapi jauh. Lorang saya jauh ni dah ni alih biawa semua di ni alih ber. Di nampak kah agak longgar biri hari, hari kah macam sedih hari. Lalu juga mahu, no? Tapi jangan lo tago siapa yang lo kore, tago nampak yang lo kore. Kami hari dah siapa yang nampak? Hari ni alih mah. Sesa mahu abu soye, masa sah poin yang berita dika. Agak aku apa ini mesoye? Di jam, mejam. Di mejam usah nampu apa siapa mula, mepiu. Nampu apa mepiu? Tanda ralai mula, melayu. Tiada tanda ralai re, tanda ralai re, tiada. Hari berasa demo bahasa wajin aji ye. Hari ni alih ne, hari ni alih. Ada jemong yang biar no, di ni alih di bukan na, di ni alih di tena. Tapi jemong yang biar apa no? Tapi mana bukan na alih biar bima, wenya, nayo, talar na, pada bukan na. Agak long biar ba. Tena alih biar bima, tena ubara, kama ba, tena ubara, kalu biar ba. Aduh ruh ber. Tena biar ubara, tena ubara biar kami de. Agud aduh ruh bau biar. Ada jamulu. Kau yang ni dah kah hari ni ya, no kau yang ni dah hari ni ya mah, hari ni agak ni biro, anaga buah ko, ko tua malam tua bulan, tua mesor hari ni mah sabila sabila anaga buah jauh tua me, di ni mah pialah ye, anaga buah mijabu, anaga buah jauh yang tanda leme, anaga buah mijabu soye tanda piade, di lo, boda bada loya, boda biru mah loya. Tandra yachin me yachin di, peni amat ye badale soye, pisau bang kana ne, pisau bang kili dana, pisau bang kana ne, pisau bang kili dana. Di jarah ma, sechin, piachin mama, mudi bare. Hari ni amat sedoye, tandra leme, hari ni amat biadoye, tandra jam. Tak boleh bataga, piore tandra lejen tandra yachin me. Peluga ma labiro piang lolo meyabu, peluga ma labiro seang lolo meyabu. Hari itu, tama biaya na uranane dunaja saya, tanda aleme bo, uranane dunaja biaya, tanda raja me bo, taka tama biara apa, teka biawa maga, aku lolo dapshi de, kanan gawane, aku lolo dapshi de, tenau barane, kane, hari jarah ma biana ye, masai aw, piana ye, tanda raja biame, sedua ye, tanda aleme, tiada. Pisau bahkan anggawa di bati sale, doga di sa. Di bagar ya bati sale, temuria di sa. Agul lolo sih ni re doga di sa ma, lolo temuria di sa ma piang tanah ye, tadra piade. Paula, lolo sih pisau bama doga di sa ri sih ni re, doga di sa tadra berduri do, di kanari sih ni re doga di sa. Di kanari sih ni re doga di sa, hari doga di sa ri sih ni lo sih ni re cima, hari temuria di sa ni sedo melabu soye, tadra piame, lomu soye. Tandra leme. Tak boleh pada kami orang tandra jabo, tandra lebo. Sisi lebe, tapi siapa no? Tapi siapa? Tapi lo masih ada le. Poinu boleh pada kami. Pogo tadawa sura pinya di matewu. Pogo tadawa pinya matewu dia tu. Ngalai masihu, payalai masihu, tegosin le masihu. Paula. Ngaruh, kiaruh, rugosinu, ngayeru, dreisanu, nadu, jamaruh zara. Taka loga ni ne biotara. Taka sema mishibu. Pora badaya yusama ngale mishibu, tadu ale mishibu, rugosinu mishibu.
no, luar ini ada mesibu, ada lu jua mana, no, kau mida pinya, tanda lebong le, nampak de, mana kau biogar eh, tanda lebong si miosi dia tema, nampak de, baca le dah le, awiza, tenar dia nampak baca, tanda le le, awi no, awiza le, tenar baca, tanda le le, awiza kan. Hari sebaya masih dia tenaga di nawa masih dia. Hari itu, awal zaman nebedi berhenti lada ni. Awal zaman nebedi tenar hati lada. Eh, bukan hati lada. Tuh di ni apa yang kau yau ni dah? Oh, no. Mimi yau ni dah di ni apa dia dia. Awal zaman nebedi bukan hati lada. Bukan hati lada. Tiada. Awal zaman nega. Mesi jile pide, mesi jima madibu, asinai dada lo matemu, mesi bore lo dobo matabu, lo dobo dhale, ngaji lo ngamine. Ngaji lo ngamine so ye, awayza shida la mishibula, shide. No, ngaji lo ngamine so awayza shide. Ngaji da mobu, ngamina mobu, mesi jine asinai dada lo, mesi bore so ye, awayza mishibu. Tahu no? Adi lo, aku dah dera lembu biasa dah pilih dia kajaroh, awiza si dia bo, awiza si dia dera belu tu bo thale awiza si dia le, ngaji lo ngamine, ngaji lo ngamine esrek gua, wenya badabi, nayo badabi, dalerna badabi, pada badabi, urina badabi. Hoi no berita dekat mienye, mienya ni ama jani dah lah, mau debu, kau melaya le ayong le boma, ngaji lo sembire, cilo sembire bu. Asyik biar asyik membiarkan, betulnya aboro, bukan naya abo. Apa bula? Bukan naya abo. Asyik biar asyik membiarkan, lo tiaw, peluga ni biro, lo biarlah, hadaga lo biarlah. Hadaya sedamu agama, cilo kau ne, cilo mukau mudra, pelara. Hadaya sedamu amakau ye, ubeka. Hadaya sedamu amakau ye, ubeka. Hadaya sedamu agau ye, tuka ne, tuka. Tajam lo, bukan na dom yang pelara, beri jauh pelara. Hadajam cete, no? Kau mih dapat? Arief hadagale bari lobi dale. Ini ama a dwara ne ayonine sadu bira. Arief sadu bira lodi hada. Hadagal sadu bira bari file. Mizeri ne jaziri file, file wenyan file. Dua bira kan ne? Mesi jinaji kajo. Terus di dalam ajaran sadu bira kan hada. Kau makau asem bira asem bibulo. Tawar halai daga bukan asro. Tinggawa di dibayar pihdwara. Hari dibayar pihdwara bi me poin nombor itu dika. Tinggawa pih dehlu, tabo matabu. Belu tabo thale ngaji lo ngamine. Ngaji lo ngamine sokre guga. Awi zah mesti bula sila. Tiada awi zah ga beri lay phone le, bule nari lay phone. Mine mine cima awi zah ga phone le. Cara cara cima awi zah ga phone le. Shushade chima wiza phone, sare chima wiza phone, tweeti re chima wiza phone, tweet re chima wiza phone, wiza ka phone kwa thare ka jara amangu mandai madira wu. Tekana jara mimiro ya dana bapshini raka, winyan na yo talarana pata wurena, polai do yone na, yone di pibye pibye di doka di sa. Tidin amyo di khana ngaba, pono yone pibye doka di sa. Yona khanda phibye dhokha desa. Teka phinita reka, no? Mini bhize, jadi bhize, nani bhize, teka phinita prurito. Yona khanda phibye dhokha desa. Tila mula. Tavime, yona khanda phibye dhokha desa ma kane tapoma bapu. Chamunawana di jindi me sita ma tapoma bapu. Pati matabu, tapoma matara pruga phongwa dhale avaisa. Tila avaisa ka Madhi bulu le biolu yara, madhi on lo bira lu le biolu yara. Tukura madhi da le awaiza. Tadwari madhi on hongwa bira da le awaiza. Shabya bira da le awaiza. Taja awaiza ka badu ne dhu dhe le soye, miyashle dhama ne dhu dhe. Miyashle dhama ka, no, chuli sato la biro, muhilu biolu, jira lu ka muhilu thaya ra po. Mabula, amma athe nala, amma athe nala, amma phita jo miya la, Amma pide jo mami abluga lo bile mielesia. Mueloti abluga lo bile mielesia. Tito, jo lo madira le mielesia ye san sangje. Mueloti na le mielesia ye san sangje. Pabula, sanaji no, jo lo madira le mielesia ye san sangje. Mueloti na le mielesia ye san sangje.
အဲ့လိုပဲဒီတရားတွေကယောနာခန္ဓာဖြစ်ပေတုက္ခသစ္စာဒါပေမဲ့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာငါကြည့်လို့ငါမြင်တယ်ဒီလိုထင်လိုက်တာပေါ့အဲ့လိုထင်ခြင်းနေမှန်ထင်လားအမှန်မမှန်တာကိုထင်တာလားအမှန်မထင်အောင်လုပ်ပေးတာလေအဝိဇ္ဇာအမှားတယ်မြင်အောင်လုပ်ပေးတာလေအဝိဇ္ဇာဒီတော့ယောနာကိုယောနာလို့မသိတာလေအဝိဇ္ဇာယောနာကိုယောနာမှမသိတော့ဘယ်လိုသိနေလဲငါငါလို့သိနေတာလေအဝိဇ္ဇာကြောင့် ငါလို့သိနေတာလေအဝိဇ္ဇာကြောင့်အဝိဇ္ဇာကြောင့်ဒိဋ္ဌိဖြစ်တာအဝိဇ္ဇာကြောင့်ဒိဋ္ဌိဖြစ်တာနော်အဝိဇ္ဇာကြောင့်ဒိဋ္ဌိဖြစ်တာဒါကြောင့်မလို့အဝိဇ္ဇာရှိတဲ့နေရာမှာဒိဋ္ဌိတွေပါလာတယ်အမှန်မသိတာကအဝိဇ္ဇာအမှားမြင်တာကဒိဋ္ဌိဆိုတော့ဘယ်အထိတွေ့လိုက်ဖုံးလဲဒိဋ္ဌိလိုက်ဖုံးတယ်ဘယ်အချိန်မှာဖုံးတော့မြင်တိုင်းမြင်တိုင်းမျက်စိနဲ့ကြည့်တိုင်းကြ
जागा काजी गासी ले जागा निसार है कुगाया ने ठीर है मनोगा ने डुए है ओए जगा ने शिगा ने कारार है कारार और मामियाला ठीरा ओए जाया ने बेदी बेरी लाले ठीठी लाल अरे लो लारे खा जरा नोगा ने बापी डो तू ये ना लोभ का इंबे ना पटना चना का दिनिया का निसार दिनिया का निसार ना တကယ်ဖြစ်တာကယုံနာခန္ဓာဖြစ်ပြဒုက္ခသစ္စာကိုထင်တာကပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါငါခြားနာတယ်ဒီလိုထင်တာကိုအဲ့ဒီလိုထင်တဲ့အခါကျတော့နောက်ကနေတဏ္ဍာကနေဟုတ်ပြီအဲ့ဒီတရားတွေကိုအားလုံးကိုသူကတာယာဓမ္မနှိမ့်တဲ့တဲ့သဘောနဲ့နောက်ကနေပြီးတော့စောင့်ပြီးတော့အားလုံးကိုသိမ့်ပိုက်တာအားလုံးကိုသိမ့်ပိုက်တာနော်သိမ့်ပိုက်တာအဲ့ဒါလို့သိမ့်ပိုက်တဲ့အခါကျတော့တဏ္ဍာကဘုလို့ကိုသိမ့်
ကိုလည်းတိုင်းပိုင်နဲ့ဝိညာဉ်ကိုလည်းတိုင်းပိုင်တယ်ကြီးလို့ကောင်းလိုက်တာဆိုလို့ရှိရင်အော်ငါမျက်စိလေးတွေကောင်းနေတာပဲယုတ်ကိုတိုင်းပိုက်တာမဟုတ်ဘူးလားငါမျက်စိလေးတွေကောင်းနေတာပဲငါမြင်လဲရတဲ့စင်ကလေးကအော်ကြီးလို့ကောင်းလိုက်တာဒါကနာန်ကိုတာယာလိုက်တာအော်ငါမျက်စိလေးတွေအကောင်းနေတာပဲယုတ်ကိုတာယာလိုက်တာ ဒီတော့မှာကျောစရကောတာလရဏပါသွားပြီเนาะခံစားမှုဝေဒနာတွေပါသွားပြီငါကြည့်လို့ကောင်းတယ်ဆိုကြတဲ့ကောကဝေဒနာလည်းပါသွားပြီယုံလည်းပါသွားပြီမြင်တဲ့စိတ်လည်းပါသွားပြီအဲ့ဒီတော့အဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုကောင်းတယ်ကောင်းတယ်ဆိုတဲ့စကလုံးတစ်လုံးသည်ဝေဒနာတစ်ခုတည်းကိုကောင်းတယ်လို့ယူဆတာမဟုတ်ဘူးဖသကိုလည်းသူကသဘောကျနှစ်သက်လိုက်တာပဲ တယ်လာရနာကတော့သဘောကျတယ်။ဒါရုပ်ကလည်းသဘောကျတယ်။ဝိညာဉ်ကလည်းသဘောကျတယ်။ဘာဖြစ်လို့တော့အဲ့ဒီတက်ကတခုခုခြုံရင်းသွားရင်ကြည့်လို့ကောင်းတယ်ဆိုတာပယ်လာပါမလဲ။ဟုတ်ဘူးလား။မျက်လုံးကလေးကမောင်းနှိမ့်မှုန်ပွားနေကြည့်ပြီးတော့အော်။ဒါမျက်စိတွေတော့မကောင်းတော့ဘူးကြည့်လို့မကောင်းတော့ဘူး။ဘာလို့လဲ။ဆံအောင်သွားပြတယ်။ဘာကိုကူဖို့လဲမျက်စိကိုကူဖို့။ဟုတ်ဘူးလား။ ဒီတော့မျက်စိကလေးအကြည်ဓာတ်ကလေးချိုးတက်လိုက်တာနဲ့ဒီပိုင်းနဲ့ကောင်းတယ်ဆိုတာမလာတော့ဘူး။အဲကောင်းတယ်ဆိုတဲ့တဏမလာတော့ဘူး။ဟိုဘက်ကအစင်ကလေးကကိုမြင်ခြင်းနဲ့အစင်ကလေးမဟုတ်ဘူးဆိုရင်လည်းကောင်းတယ်ဆိုတဲ့တဏမလာတော့ဘူး။ဒီဘက်ကခံစားမှုဝေဒနာလေးမပေါ်ရင်လည်းကောင်းတယ်ဆိုတဲ့တဏမလာသေးတယ်။ကောင်းတယ်ဆိုတဲ့တဏလာဖို့အတွက် ဟောဒီတရားငါးမျိုးအားလုံးကစုံပြီးတော့ကောင်းနေဖို့လိုတယ်။ဒါကြောင့်ဒီတဏ္ဍာကဘုလို့ကိုတာယာတယ်၊ဒီငါးမျိုးကိုအာယုံပြုတ်ပြီးတော့တာယာနေတာ။တခုတည်းကိုတာယာတာမဟုတ်ဘူး။ဖသဝေဒနာကိုလည်းတာယာတယ်၊ဖသတာယာတယ်၊တာလရဏတာယာတယ်၊နာယုတ်တာယာတယ်၊ဝိညာဉ်တာယာတယ်။အားလုံးကိုသူကခြုံငုံပြီးတော့တာယာတယ်၊တတ်မဲ့တယ်၊နှိမ့်တဲ့တဲ့သဘောကျတယ်။အဲ့ဒီပုံမှာတော့ကျင့်နေတာ။တခုခုခြုံ
ဘူးအဲ့ဒီတရားအားလုံးကိုအာယုံပြုတာပါဟုတ်ပြီနော်ဒါဖြင့်ယင်းဒီနေရာမှာမင်းကမိတဲ့မိကုံကလေးတခုရှိပါလေအဲ့ဒါကဘာလဲလို့ဆိုတော့ဝရဏပစ္စယတနာဆိုတဲ့နေရာမှာတဲ့ကောင်းတာကိုကြည့်လို့ဝရဏတဏဖြစ်သလိုဝရဏအကြောင်းတဏဖြစ်သည်လို့သိရပါသည်တဲ့ဒုက္ခဝရဏဒုက္ခဝရဏနဲ့ဥပေက္ခဝရဏဟိုရဲ့၃မျိုးရှိသည်ကိုမှတ်သားမိပါသည်ဒုက္ခဝရဏနဲ့ဥပေက္ခဝရဏသည်တဏကိုဖြစ်စင်နိုင်ပါသလားတဲ့နော်အခုကနော်
अचाव जो सदै बंगो प्यारे नियामा तो आप लोग प्यार आले वोरना अचाव टना अपशिदे वोरना अचाव टना अपशिदे वोरना का दुखा वोरना ये दुखा वोरना ये उपेक्षा वोरना ये अभी ना वोरना तो मिल तीव्र का वाले टना तेरो प्यार आगो अरे तो तमाम भी ब्यालो इसी ये ना दुखा वरना जाओ टन्ना दुखा वरना जाओ दोधा उपेक्षा वरना जाओ मोहा जा बाली डॉरी मरी रे में सुबारे ना दुखा वरना जाओ टन्ना भी दे दुखा वरना जाओ दोधा भी दे उपेक्षा वरना जाओ मोहा भी तमाम भी अरे डे में डी बेजुबा तो दौरी नहीं आमा मैं सब याद करके ग्रामीण जी का वैरना तो मैं लोग जाओ जना फिर देलो परिसर मोबामा प्योटा बीबी मैं सब याद का होने आमा होलो बियोरे दिनी आमा डिलो बियोरे मैं सब याद करे ने मैं बियोनी रे डू बियागा मैंने बियागा माले लो मसिंजाने ने कुलो मैंने अरे ने कुलो मैंने लो प्योने आ पदुगा ने बीरो नी बिया बेदले लो सुरो पिसा बीरो प्यो बिया बेदले लो सुरो अच्छा गड़ा सिया का प्यो बिया बेदे अच्छा गड़ा सिया दुरा का तो जामु बाबू इसे माँ बुरगोदा बाबे वही में पारी रो अच्छा गड़ा माँ अच्छा गड़ा दुरा का जब नीचे लोडे पगु पो पैसों रे पगु मैं सब या बियोरे जगा का दिनिया माँ अधिया खनी रे सोये छबीरो शिंबीरा अरे लो शिंबीरा वो अच्छा गड़ा सिया लो खोल अरे रातुगा बोलो शिने दुरा पाली लोले पामा दादा पिया ये जिन ले ये था बोलो बारे ढागा दुया के बारे दुखी दुखा पठियती दुखी पयोबी पठिती उपेक्षा पाना पंडिता दुखा में सेवा पंडिता हाजी में दुखी दुखा पठियती दुखी पयोबी पठिती उपेक्षा पाना पंडिता दुखा में सेवा पंडिता होगी ना मैं फिर बाबू तेरे में था लेना दुखी दुखा बात है दीदे दुखी इस रागा दुखा वरना ले लिप्सी नहीं था दुखा वरना ले लिप्सी लालोशी ये ने पागो अलोशी दले सोये दुखा दुखा को बात है दी अलोशी दुखी दुखा वरना ले लेने सच्चिना मुले लिप्सी लाभी सोये पेयो भी तेरे मगा ठगा ठगा खाजा जिने सकले दी पिलाओ पढ़े दी टाउन डाल या डिनेचा को जिन पियो मना तो का वरना आप शेदे तो का वरना आप शेदे ऐ माँ ना वनों ब्रिदा दे कौन को इच्छा सारे इन्हें मर कर का सालों मुकाम उसे में बीए बु उसे में बीए रहा वरना आप शेले तो का वरना आप शेदे सामो गांव ना तो का वरना आप शेदे दौगा वरना फिर देखा जा रहा नौ नहीं जा रहा अरे हिम्योवे ठच्चे दला हिम प्याऊंचे दला बाबीलो प्याऊंचे दो टीवीले वेरा रे नैने नहीं जा रहा मरा आव अधे बोला रे खा जा रहा अरे टीवी को जाने ले जाऊं मैं चारों जने चारों में ठो भी रो पालो ले नौ ठा अतः पौला रे टीवी ले गो तो आप इधर हुए रे फाइलों हुए रहा रहा फाइलों हुए रहा रहा हाँ वो तो उन्हें कहा जा रहा सेठ माँ जिन्हें मु मच्छिपु ऐरा बावरे ना रहा अतः तो आप वो जने से पौला रा का बावरे ना रहा मौले तो क्या वरे ना मला दे वो अब जो अमीर माँ दालो अतः तो आप वो जने से का पासे ही तो टन्ना से बोला अरे टन्ना मशी वैने अधे दावे बा डालीने जी जाने डाबे डालीने जी वाला पाबिलो अधे हुए अधे लोजने टन्ना बोला लो अरे अधे लोजने टन्ना पाबिलो बोला लो हाँ नी जी ने यारा सेपिया लो हाँ बोला
ဟောညီထထလဲကြည်နေရတာစိတ်ပြတ်တဲ့အခါကျတော့အသက်ကိုအသက်အဆန်းကိုလိုချင်တဲ့တဏှာလေးပေါ်လာတာအဲ့ဒီတဏှာတွေဘယ်သူကိုအခြေခံပြီးပေါ်တာလဲဒုက္ခဝရဏကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်လို့ပြောမလဲအဲ့ဒါဒုက္ခဝရဏကြောင့်တဏှာဖြစ်တာပေါ့မဟုတ်ဘူးလားဒုက္ခဝရဏကြောင့်တဏှာဖြစ်တာပဲ အစင်းပဲဖြစ်ဖြစ်အတန်းပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုမြင်ရကြားရတဲ့အာယုံကလေးကမိမိစိတ်ထဲမှာကျဉ်းနှံ့မှုမဖြစ်ရင်တခုခုကိုလိုချင်တဲ့တောင်းတာတဲ့တဏှာကလေးကတော့ပေါ်လာတာပဲဘာဖြစ်လို့တော့တစ်ဖက်ကဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်လို့တစ်ဖက်ကအသက်ဆိုင်ကိုတောင်းတာတဲ့တဏှာပေါ်တာအဲ့ဒီလိုမှမပေါ်ရင်ဘာဖြစ်လို့ တနေ့တမျိုးထမင်းနေဟင်းနေချက်နေမလဲဒီတိုင်းပဲချက်စားပါလားဘာဖြစ်လို့ဒီဝေသက်ဝင်နေမလဲဒီတိုင်းပဲဒီဝေဟောင်းနေပဲနေပါလားဘာဖြစ်လို့မနေနိုင်တော့တဏှာကြောင့်အဲ့ဒီတဏှာဘယ်လိုကြောင့်ပေါ်တော့အဟောင်းအဟောင်းကိုတောင်းနေရတာကြာတော့ညင်းငွေလို့ပေါ်လာတာညင်းငွေတာကဒုက္ခဝေဒနာအသက်ကိုတောင်းတာကတဏှာဒုက္ခဒုက္ခဝေဒနာတွေးနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သည်ဒုက္ခ တူတဲ့ကောင်းတာလေးကိုချမ်းသာတဲ့သူကြည့်သူလိုချင်တဲ့အာယုံကလေးတစ်ခုကိုပါတိတိတောင်းတာတဲ့တဏှာဖြစ်လာပါတယ်အဲ့ဒါသည်ဒုက္ခဝေဒနာပစ္စယတဏှာပါတဲ့အရဂရာဆရာကဖရာပရိနိဗ္ဗာန်စံပြီးတဲ့နောက်နှစ်ပေါင်း900လောက်မှာပေါ်လာတဲ့ဆရာအခုက1900နဲ့900အခုချိန်ကနေတွက်ကြည့်ရင်ဘယ်လောက်ကြာသွားပြီလဲ1900ရရနဲ့900နှုတ်ရင် 1900လောက်ပြောချောက်ရာလုံငယ်သောနှစ်ပေါင်း1600လောက်ကပြောထားတဲ့စကားဟုတ်သလားမဟုတ်ဘူးလားစဉ်းစားကြည့်ဟုတ်ဘူးလားလုံငယ်သောနှစ်ပေါင်း1600လောက်ကရှင်မဘုရဂေါတာဆိုတဲ့ဗုဒ္ဓဂရဆရာကြီးကမြတ်စွာဘုရားရဲ့အာဘောကိုအယအမိဖော်ပြီးတော့ရေးထားတဲ့စကားဟုတ်သလားမဟုတ်ဘူးလားကိုယ်နဲ့ကိုယ်စဉ်းစားကြည့်မဟုတ်ဘူးလို့ပြောနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်နှယောက်ရှိလဲ မဟုတ်လို့ပြောမယ်ဆိုရင်ကနေဝိဒဝိကိုပဲတသလုံးဝေသွားပါအသေးစားပြောင်းပြီးတော့မဝေပါနဲ့ဟုတ်ဘူးလားအသေးစားပြောင်းဝေခြင်းသည်ဒုက္ခဒုက္ခပဋိယတိဟုတ်ဘူးလားအဲ့လိုနေနေကြနေပြီးတော့တစ်ခါတစ်ခါကြတော့အမှတ်မထင်ဆိုင်သွားစားရင်လည်း ကရင်တွေးတဲ့အစားအစာတွေတခုဖြစ်တွေ့လာတယ်စကောင်းလိုက်တာစကောင်းလိုက်တာဆိုပြီးတော့ဒီတိုင်းမနေဘူးအိမ်ပြန်ရောက်တဲ့အခါကျတော့ကြိုးစားပန်းစားအဲ့ဒါမျိုးလေးကိုပြန်ချက်ကြည့်တယ်ဟုတ်လားချက်ကြည့်တယ်ချက်ကြည့်တော့မရတော့အဲ့ဒီဆိုင်တစ်ခါပြန်စားပြစ်တယ်နော်ဘာဖြစ်လို့ပြန်စားတော့ဒုက္ခပင်ရောပိပဋိတိဒုက္ခဝရဏလေးနဲ့တွေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်သည်ထက်ခါထက်ခါအဲ့ဒီဒုက္ခ
မတင်နေဘူးဒီနေ့ဒီဆိုင်စားတယ်နောက်နေ့ဟိုပြန်ဆိုင်ပြောင်းစားတယ်နောက်နေ့ဟိုဆိုင်ပြောင်းစားတယ်နောက်တချို့ကဆိုင်ပြောင်းစားတယ်တချို့ကထဲတွေအမြင်မျိုးဝယ်ဝဲတယ်အဲ့ဒါအဲ့ဒီသဘောပဲမဟုတ်လားအဲ့ဒီသဘောပဲဒါကြောင့်မလို့ဒုက္ခဝရဏဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းသူ့တဲ့ကောင်းတာကိုလိုချင်တယ်တဏှာပေါ်တယ်ဒုက္ခဝရဏဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းသူ့တဲ့သူ့တ
တဲ့ဥပေက္ခာပါဏသန္တတဥပေက္ခာသဘောတရားသည်တဲ့သန္တအလုံးတရားငြိမ်းအေးတဲ့သဘောရှိတယ်ဥပေက္ခာနဲ့နေခြင်းကစိတ်ချမ်းသာရတယ်တဲ့ဟုတ်တယ်မဟုတ်ဘူးသလားကိုယ်ကိုစဉ်းစားပေါ့နော်ဥပေက္ခာနဲ့နေစိတ်ချမ်းသာရတယ်အိမ်မှာနေတဲ့အခါကျတော့တကယ်ကထတလဲလဲတပြားဟောင်းကြီးလာဖွင့်တကြနောက်နေကြတော့လဲတပြားဟောင်းကြီးလာဖွင့်တပြားဟောင်းကြီးလာဖွင့်ပရမတော့ရှင်းပြပြောပြဘလုံးမပြောမရတဲ့ဆုံးကြတော့ကဲပြောကျင်တာပြောပါစီတော့ဘာလို့နေလိုက်လဲနားပိတ်နေလိုက်တာဘာဖြစ်လို့တော့နားညီးလို့နားညီးတတ်တာအောင်ဆိုတော့နားပိတ်နေဟုတ်တယ်မလားနားပိတ်ပြပြောကဲကဲဘာလေးဝဲကျင်တယ်ဘာလေးဝဲကျင်တယ်ဘာလေးဝဲကျင်တယ်ပရမတော့ရှိတဲ့ဝင်ဝင်လေးနဲ့ချိန်ဆပြီးတော့ဟာမဝဲပါနဲ့ဘာညာနောက်တော့ကဲကဲကဲပြပြောကဲဝဲဝဲဝဲဟုတ်လားဈေးကြီးကကြည့်ပါစေဝဲလာဝဲ
ဝဲကြလားဝဲကြလားဝဲလိုက်ဝဲချင်လားဝဲလိုက်တောင်းချင်လားဝဲလိုက်ဘာဖြစ်လို့တော့နားအိမ်ပြီးကြောနားဘူးမခံနိုင်ဘူးဟုတ်ဘူးလားနားဘူးမခံနိုင်ဘူးအဲ့ဒါဥပေက္ခပဲဥပေက္ခဆိုတာဘာမှမပြောတော့ဘူးသင်လျော်တယ်လို့နှလုံးသားနာဥပေက္ခနော်စိတ်ထဲမှာကောင်းတယ်ဆိုတော့ဘာမှမပြောတော့ဘူးသင်လျော်တယ်လို့နှလုံးသားနာဥပေက္ခအဲ့ဒီဥပေက္ခနဲ့နေနေကြလာတဲ့အခါကျတော့ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့တန်
ကိုလာပြောတယ်ကြာရင်ကြာတယ်လို့ပြန်ပြောမိတယ်ကိုလာပြောတယ်မကြမကြမကြတယ်လို့ပြန်ပြောမိတယ်ဘာဖြစ်လာလဲတကြကြကြံဖြစ်လာတယ်ဟောပြခါနဲ့နေလိုက်တဲ့အခါကျတော့တကြကြလည်းမဖြစ်တော့ဘူးနားအေးပါအေးသွားတယ်ငင်းညံ့သွားတယ်အဲ့တော့ငင်းညံ့မှုလို့ချင်းရင်ဘာလို့မလဲဟောပြခါသာပြုတ်နေလိုက်ဟောဘူးလားဟောပြခါပြုတ်လိုက်ရင်အဲ့ဒီငင်းညံ့သွားတာပဲဇနီးနဲ့မရလဲဟောပြခါလာပြုတ်နေလိုက်ငင်းည
seria mata bojala ro. Ari nyenya mule upekha le ko be dukkha me sewa dukkha kae do tbo tha pi ro ara le ko ta ya la de de panita pinya shin ni ga ara le ko ta ya la de ta ya la de de ari ta ya mule di tanna upekha ne niya de apaw ma nyenya ne nyenya ne so pi ro tbo ba pi ro chin nat la de chin nat da tanna da jaw upekha phin yin le tanna phit da ba be de mho la Yavino, Pamia Biosia Chiro Mudi. Adido, Payadale, wouldn't I be seer? Then I yadavino, wouldn't I be seer? Then I come in. Adi wouldn't I be seer? Then I yadde Kajaro, Daga Dandale won't be on it, no? Tibega Gunavale, Canabanavale, Nava, Tikanangaba. Adi Kanangaba, Pieda, Tibega Bluvido, then I pita. Iniava do a Kanangaba, Kanangaba, that did that alum Yabuli. Messi. A gene, a sine dialo, mise pore, mise gani, wouldn't I pit? Me and I, me and I, Boma, Macaunari Miae, Gaunari go lojine, tenapide, Gaunari Miae, Takaraga gene, tenapide, all the Karagaja, Chira, Gilayare, Dabime, Hola, Sajavazo, Wale Wajine, Pasangale Mabibu, Tido, Ili, Namabe, Isi, whatever, Obi Capulate. Obi Capulate, Ole, Sidema, Gina. Same thing at all. At all, eh? The Voja Dara, Tena Piedara, Dida, Ditanaga, Dikanari Boma Piedanavi. Mola, PC de Kun in a Bioretana, Mobuno, Udenan in a Bioretana. Aridana Pilare, Pilare than Ajara, Aridanaga, but a milk the less, eh? Thou milk it. Padanarile, Gamadena, Pawadena, Weboad. Do the way your amino? ญาณิจารวิปัตตนาပြောအောင်အဲ့ဒါကာမတဏဘောတဏဝိဘောတဏကာမစရာကကြိုက်တာလေးကိုကြိုက်တယ်လို့သဘောပေါက်တဲ့တဏဘောတဏတရာကဖြစ်တာလေးကိုသဘောကြတဲ့တဏဝိဘောတဏကမဖြစ်တာလေးကိုသဘောကြတဲ့တဏကဲဟောကောင်းပြီဒီနေရာမှာကြည့်မြင်နေဘာကိုမြင်လဲအဆင်းကိုမြင်နေအဆင်းကိုကြရင်ဘာတဏဖြစ်တော့ကာမတဏဖြစ်တယ် ကြတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီအစင်ကလေးထပ်ပြီးတော့မကြည့်ခြင်းမလားကြည့်ခြင်းလားအဲ့ဒီအစင်ကလေးဖြစ်လာတာကိုအဲ့ဒီလိုမြင်လိုက်ရတဲ့အစင်ကလေးကိုမြင်လိုက်ရတဲ့မြင်စကလေးထပ်ပြီးတော့မဖြစ်ခြင်းမလားဖြစ်ခြင်းလားဖြစ်ခြင်းလို့ထပ်ကြည့်တာပေါ့မဖြစ်ခြင်းရင်ဘယ်ထပ်ကြည့်မလဲထပ်ဖြစ်ခြင်းတာဒီဘာတနာတော့ဘဝတနာတခါတခါကျတော့ကိုမကြည့်မမြင်ခြင်းနဲ့အာယုံကလေးကိုမြင်လိုက်ရတဲ
ตัวตามาจะได้ไม่ใช่ได้อย่างนี้เอาล่ะจะได้ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยจะไม่จิบยาเสียนะตัวตามาผิดตาเราโก้อะไรบาดนั่นแหละวิบวัตนะแกก้าวมีอะไรเล่นนาเวโอ้บวัตนะเบี้ยเลยมันเนี่ยถ้าพี่แม่อะไรดิปิญญา ลูกอันนี้เนี่ยเบี้ยเนี่ยปิญญาอากูพ่อเนี่ยเบี้ยเนี่ยปิญญาเบี้ยเนี่ยเราไม่รู้ตาดราเลยบ่เบี้ยเนี่ยหมดละตาดราเลยบ่เบี้ยเนี่ยที่อายุงเล็กกว่าตัวจ้าเลยตัวจ้าเราที่บาดเนี่ยกามาเดินนะตัวจ้าเลยเดี๋ยวอะไรอายุงเล็กกว่าตัวจ้าเลยมีเนี่ยมีสิ่งเล็กกว่าถ้าใครก็พิชเชนี่เลยพิชเชนเราทัชจีรับบ่ไม่พิชเชนไปจีมเลยถ้าพิชเชนเราบาดเนี่ยเลยโอ้ก็ไม่จีเจเนี่ยสิ่งเล็กจ้าเราถ้าไม่จีเจมูถ้าไม
စဉ်းစားကြည့်နော်
tenaya the boga ari tamu mo shire. Ta jamu lo lojene sore tena tamu re shire lo matene. Yautu lojena le tenabe lojena takara ka jini dale tenabe mo lojena le go maji ang joza mi dale tenabe mola era le tenabe. Poyro no menega ra mabe hode ma dera menega ra kalirika eya dene jebori di duwe. Hode jebode ra ang ozi ave. No, singu ada jawab dah dah le juga. Aku mah jawab aje, mimu aje. Ha, kalau tu jawab ni lagi jawab ni belum biar. Ada le balai, tenar aje boh. Pada nale, ada wifu ada nak kore. Mabula, ini mah jawab dah lo, ini jawab dah lo. Allah sembuh dah le wifu ada nak. Cina lalu motor dah le, wifu ada nak. Ini alir ini ni lu sholai dah le, wifu ada nak. Era dari ada nama bulu mertenen, no? Tenam bulu mertenen. Era di tenar eh. Pabelo, pabelo hari tenar le. Tuki, tuka, pada jadi. Eja kelin nani de, kau dulu nani de. Tuka orang nala, doga orang nala. Hari doga orang nala, ini dia kajaran. Oh, anna ada kau nari, macam bula jai. Jai daga, tenar. Macam bula, macam bula, jai lu surabu. Mau bula. Doga orang najau, tenar pi desa lagu lemkan musuhnya, kau zulai, tadalum musyone, ayah kene, tadalum musyone, apa bela syoro? Doki, doka, pada jadi, arajau syora. Ari tenar di pada nale, wibawa tenar, nane re nangali, majabu arali piatong syora. Pada nale, wibawa tenar, mabula. Kau jadi ayah kene, asenle, panle, arali mas. Piada bisu loh sih, nauta laru, panli tasha bido, mau bula wela, ara baranale, bawa denna. Cai desraga, kama denna, tasha raga, bawa denna, haus sebi raga, wibawa denna. Kesenja jiza kubawa ma, ti denna domyo ma, pe denna ne keno. Pe denna ne ma kemu, kemarin, pinjari cebio mni ne, permaku bangbio, mula, ti lo, perisa domo bane abide ma. Pion ini ni apa? Pinya ni nama pion ni. No, pernah aku pion dah nama pinya mah babu. Alam apa ramai ni? Biru mami ni pion ni. Tapi jangan lo. Kamu ada nasi deh, bawa ada nasi deh, wibawa ada nasi deh. Tapi apa nama lo? Aku mio. Hobi. Di baga hal ini. Di nalar sebiar lah mana biru mah. Tadah lepo si mio biru mah. Ubara. Ubara. Ubara ada balu dah le. Soera. Asal apa nama lo? Soye. Lemu. Kamu bara, kama ubara. Kamu para, kama ubara. Dedu para, dedi ubara. Tilabru para, tilabeda ubara. Ada waru para, ada wada ubara. Ubara adalah suara apa, no? Habi. Hari saya kama si dia, dedi si dia, tilabra si dia, ada wara si dia. Kama ga perlu suara aru, pedwone suara aru. Acai. Kama ga kama ubaranga acai suai. Dedi ubaranga ayu suai. Tilabru ubaranga wadana suai. Ada waru ubaranga ngazuai. Okay. Hari ini lima orang saun naik naik bogo, penyewa si le ramadi, ha? Hala, kamu barang a, kama kama barang a, acai, dali jai de, dali jai de, dali jai de, seni jai de, dali jai de, anali jai, no? Cai lu, suara, cai daga dana, suara daga ubara, negu mana do? Kamu pada, pagu cai le lu maye no? Orang nak gua cai depo, khazamu lagi gua cai, khazamu lagi gua cai de, hari khazamu belu jauh pi de, pada jauh pi de, pada belu jauh pi de, tak lagi rana jauh pi de, tak lagi rana mielu ubaran pi de, memienna memien ubaran gua mepihu, asagra gua memien ubaran pi gua mepihu, hari jauh asagra gua mien dah ubaran pi de, na dah dah ubaran pi de, sa dah ubaran pi de, hari tu alam bawah itu, ayam gua cai dah gua. Kamu pada, acai, no kamu pada. Ayolah kau kau cai dah kak, kamu pada,
no? Kamu bara. Tidak. Tercoga singo jaide, singo juire bo, no? Tercoga singo juire. Jijin si alir itu juir che, biro jide. Yosini bari bari wadana bare, no? Shugeliri, tariri ko wadana bare. Ego lala bawa mama biasin dare. Tapi me atna ne badal udah tercoga wadana mababu. No, tegurega, pandi biro, kandre kang, cuzara mu misibu. Tercoga atnau wadana bare, asingu wadana mababu. Tercoga anau wadana bare, no. Makaune anau jalu isinya mani naibu, sedan ripsi de, hari do, kaune anau li ripsi ang pandi dare. Tercoga ayada ku caide, ha, tercoga. Tercoga no, ayada ku caide, oh, weda sara beluba weya weya, no. Pelbagai wajah wajah kita mesti bu, yang sih mesti ada kita mesti bu. Tapi masa jarak, abian cuaca itu kau ngan ini masa jen. Abian cuaca ni lebih ni kau ni sah wain ni, asal dah sah mau wain ni. Orang pasang orang ini ni am dah bu. Tapi ni aga, eh asal dah wajah kita mesti bu, sama sah bu. Tapi masa, orang guru masa lalu sih orang, shoot, ciri ya shoot jari, mianji be, no, ni aga ramah be pale. Ujul ini. Kerana dance sekarang ni, tuaci diri, fanya ni bawa barai. Alah, kerana dance sekarang ni, tuaci diri. No, hari ni ada apa? Pasal bawa bawa lalu bayar mana? Pasal kau kan tuaci jarak bay. No, tercoga, langgar wadah na barai, kasih ni wadah na barai, tuak zah jarak bay. Tak kau jai ni aku ni, kau jai ni aku. Alah, kau jai ni aku. Alah, bawa ubara ni sero, kamu barai. Yang awak sayi saya dia awak jir, tapi ni hamba mu, kau senai sura sayi saya. Papi orang sura, mimari yang beri abu biar, papi orang sura, no? Terus sara sah sahaja, jenaruh agam lo lay sah biar ere, jenaruh tau deh ya jenaruh teruk kalau yang matamu ere. Hala, ratu jangan tu bermula, tu sone tu beli, era kamu barang sura, era be. Tercoga awal dah wadana barai, tercoga abian ala ini salah bapa ni buat wadana barai, tercoga sahaja wadana barai, era bau barai le, kamu barai, aja soe. Tertiup barai adalah barai, ajuzoe adalah wara soe. Aduh tapi era rigaro, amiudari maafsi miare. Dene dene, dana jila, radio nara hala, niya konya bi, tu mana tu mara ni, era bahasa le, tertiup soe, ajuzoe, wara soe, no? Era lesi dah. Tercoga, tilapru bara, wadana azwe, wadana deli seya. Era jarah, mudah mereka miabu boleh. Terus wadana ada, terus deli ada, terus seya ada. Down down pinggir. Tergai dega lola ya ram, miar. Era kapalnya, tilapru bara. Tercoga ada waru bara, azwe, azwe jarah. Tergai dia orang kemari dia kono si boya. Tuwaleng azwe, tuwaleng azwe. Mula, era azwe si leka jarah, era ka ubara me. Alam bawalan usianya di tonggung apa le? Dedi, tuga, dana. Kamu barangga dana, jenari ka dedi. Dedi zane, dana zoe. Tadi sablu jawab je do, dana jawab je dah. No, dana jawab je dah. Tiada, aswaya go, cawji lada dana ne dedi, dana ne dedi. U barangga, dana ne dedi. Obega, tenaga, tena. Solo, ini apa? Siapa ni jilat dia kajar? Mami aku sih. Tiba malam malam tenaga, tenaga, tenaga kau de. Tiba jara ubaran ya, tena ne diri kau kau de. Tiba malam diri mabahu lah. Tapi saya sabiya korang karo. Orang nabi siapa tena di labu korang aku. Tapi me hari ni apa? No, hari ni apa? Tena sura ni apa? Tena di ini dek. Tekurap sih dah hubah bule. Tu ye abang boh. Lewat ya le ya yang ini ni. Belum ni abang sih dah. Mana ye? Dedi. Abi lor, kau ini perida di cabu barai. Tengyoma, agudoma. Lebih musai piara ni apa? Tomna dah dah kerja, didi kerja dah biar dah. Tomna dah dah kerja, didi kerja wujud biar dah. Cabu dah mula. Ara bahasa ini le, lembu musai, lembu mudra dana mula. Di dana di, teri kita tamu dah tu belum esinau, teri ni esin. Teri kita wujud dah tu belum esinau,
ဟမ်မာနနဲ့ရှင်တယ်ဟုတ်တယ်ဒေဒီကရသံယုတ်တယ်ဆိုရင်ဒေဒီနဲ့ရှင်တယ်ဒေဒီကရဝေပြုတ်တယ်ဆိုရင်မာနနဲ့ရှင်တယ်ဒီတော့တဏ္ဍာကတဏ္ဍာလို့ပြောပြီမဲ့သူတို့ရောက်တဲ့နေရာမဟုတ်ဘူးသူတို့ရောက်တဲ့လာတာမဟုတ်ဘူးသူမှာလဝဲရလက်ရရနေတယ်အတူတူပါလာတာတကယ်ကဒေဒီနဲ့လာတယ်တကယ်ကမာနနဲ့လာတယ်နော်အခုဒီနေရာမှာဘုန်းတော်ပရိသတ်တွေကသန္တရာကျင်တဲ့ခြင်းကိုပြတဲ
ဒီကတော့ဟိုအနာဂတ်အတိတုကဖြစ်နေတာကိုဖြစ်နေတာမာနာကိုဒီကိုယ်ကထပ်မစင်းစားတော့နဲ့ပုရောဇဉ်ဘွားကနေစဉ်းစားလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒေဒီကအဓိကဖြစ်နေတယ်။သောမနာသာသာကတဒေဒီကတသံမြုပ်တံ။ဟုတ်ပြီကသာကတဒေဒီကတသံမြုပ်တံ။ဒေဒီနဲ့ရှင်နဲ့တဏ္ဏဒါကိုအဓိကထားယူရမှာကိုအဲ့တော့ဒေဒီဒီဘယ်လိုနဲ့ရှင်တော့ တဏ္ဍာတိဘယ်လိုနဲ့ရှင်တော့ဒေဋ္ဌိနဲ့ရှင်နဲ့တကြမလို့ဒီတဏ္ဍာတိတဏ္ဍာလို့ပြောပေမဲ့တဏ္ဍာတစ်ပါးတည်းယူရမှာလားတဏ္ဍာဒိဋ္ဌိယူရမှာလားတဲ့ဟောတာကပါလဲတဏ္ဍာမကင်းရမကင်းကြောင်းအနေနဲ့ထည့်သိမ်းယူရမှာကဒိဋ္ဌိတဲ့ယူတာမဟုတ်ဘူးနော်ပါသိမ်းလို့ယူတာတဲ့ယူရမလို့မဆိုလို့ဘူးနော်တဲ့ယူရမှာကဒီနေရာမှာတဏ္ဍာနဲ့ဒိဋ္ဌိဒီနေရာမှာတဲ့ဒိဋ္
Nada Dagada, Tedigada, Tambiota. Nabatigali, Parale, Tom Nada Dagada, Tedigada, Tambiota. Araga Nabati Tauta. Can Nabani Tauta go on your Biobame? A good in your Bionida, no? Dinama Didi Badram Baula Bionida. Kagami, Tugavale, Tayare Damada Nidede, Araga Tena. Padugo Layarale, Hori Ayongabago, Hori Kanangabago Dayara. Hari khana ngava go taya radi, khana ngava ma tilula madilula. Tilula madilula? Madilubo. Tiye daya bamla. Pavilo daya ro. Urana go urana madidla? Ada madidla? Talarana madidla? Nayo madidla? Wanya madidla? Madiye balodi niro. Huh? Balodi niro? Pogo, Tadawa, Nga. Pogo, Tadawa, Nga, Adi Mishibene, Tanapiba. Pedishilo, Tanapido. Pogo, Tadawa, Nga, Sura, Dishilo, Tanapita. Adi Greguga, Deti, Chaka, Mishibulashi. Di Deti Ne, Hori Kanangava, Boma, Adi Deti Ne, Pogo, Tadawa, Nga, Sura, Ami Shitalu, Tanapita. Tajamolo, Tanalu, Yobime, Deti Likapani. Agunarunga, Dagat Bava Yoti. Aguna Agama Yodiga Vale, Tomna Dagada, Tedigada, Tamyota. Tedination is Rale, Taya, Biogula Biorala, Arago, Agama Yodi Lukore. Ari a Chow Necheja, Hori Niyama, Tedi, Mepsidimula Pidena, Pidene. How we know? Did I say Kanangava or Kanangava Mandi of Ponga, Bluga Ponguele, Awaiza? Awaiza Ponguele. Tabi Madi Wazago, Hori Niyama, Taya. Piolo Mapibu, Pavilo Mapidele, Awizane, Tenanea, Tijazi, Tatine Tenanega, Droga, Tabone Nide, Tiari, Tajamolo, Tenazreniama, Tati Diadi, Taya Mabawin Bimelu Leve, Tabawani, Capito Palare Cajaro, Tenaga Yinja Lara, Tanubaran Pide, Tediga Yinja Lara, Tedubaran Pide. No, Tedubaran Pide Kara di Bagabudo, Kama, Owa. Kamawa Pido. Kamawa Rajala Kana. Kano. Kan. Ari Ganga Sirena. Ari Serenadi. Serenadi. Tanane Shine Serena Shide. Deji Nashine Serena Shide. Tanane Shine. Tanau Jode Kan. Deji Nashine. Deji Ojode Kan. Serenadi. Serede Bambalane Shino. Serenadra Kandi. Serede Bambalane Shino. Jobi Bino. Huh? Sirena Draga Sidde Mola. No? Sirena Draga Sidde. How be no? Ari Sirena Draga Sidde. No? Sirena Draga Sidde. Hala. Say bomb balone shindo. Say bomb balone shindo. Huh? She said, eh? Kuba. Tajamolo Drogo Bassi de Lucole. Tava, Seda, Tada, Rena. Sidde, how we know?
ဆိုင်အားလုံးနဲ့ရှင်နဲ့စေတသိက်ဒီတော့စေရနာတိကုသိုလ်နဲ့လည်းရှင်တယ်လို့အကုသိုလ်နဲ့ကောမရှင်မလားရှင်လားဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီစေရနာတိဥပါရဏနဲ့လည်းရှင်ပါတယ်တဏနဲ့လည်းရှင်ပါတယ်အဲ့ဒီတဏဥပါရဏနဲ့ရှင်လို့ရှင်ဒီကံဒီကောင်းတဲ့ကံဖြစ်မလားမကောင်းတဲ့ကံဖြစ်မလားမကောင်းတဲ့ကံဖြစ်မယ် အဲ့ဒီတဏှာဥပါဒဏ်နဲ့ရှင်လို့ရှင်ဒီကံဒီကောင်းတဲ့ကံဖြစ်မလားမကောင်းတဲ့ကံဖြစ်မလားအဲ့ဒီမကောင်းတဲ့ကံဖြစ်တော့တခါတခါတဏှာဥပါဒဏ်ကတိုက်ရိုက်ရှင်တယ်တခါတခါတဏှာဥပါဒဏ်ကတိုက်ရိုက်တော့မရှင်ဘူးအဝေးကနေလှမ်းပြီးတော့အဝေးရင်းစနစ်နဲ့ရှင်တယ်အဝေးရင်းစနစ်နဲ့ရမုတ်ကွန်ထရိုးသဘောမျိုးပေါ့နော်အဝေးရင်းစနစ်နဲ့သူရဲ့ဟိုပါဝါကိုလှမ်းပြီးတော့ပို့ပေးလို
ला अगुदोकन पैगले अगुदोकन मा तनाव बना टाया शिने अदरा जीने नुम जीने सिमो जोधलो तमादो टाया शिन कुदोकन जारो तनाव बना टाया शिना मशीनो मशीन बोलो ना ये अवेगा ने बिरो तो आ सॉइली पेपीले पावाली पेपीले आयों प्यूरे लो कॉल อกุโธกังโกตัยยะရှင်เนี่ยกุโธกังโกเวกะนี่อายุบิゅเดอายุบิゅเดไอ้ไข่เราเบกุโธกังนี่โกอายุบิゅเดกามากุโธโกอายุบิゅเดรูปากุโธโกอายุบิゅเดอรูปากุโธโกอายุบิゅเดแล้วก็ตระกุโธจ้ะรออายุบิゅโลไม่อยากอะแล้วจําหมดลูกดีตะนาเนี่ยดีเดดีอายุบิゅโลยะได้กันนี่กามากุโธกังรูปากุโธกังอรูปากุโธกังอกุโธจ้ะรออายุบิゅโอเนี่ยไม่กล้าอูตัยยะโกရှင်น่ะแต่จําหมดลูก အကုသိုလ်ကံဤတဏှာနဲ့ဥပါဒတရားရှင်တဲ့ကံကာမကုသိုလ်ကံဤတဏှာဥပါဒဝေကနေပြီးတော့အာယုံပြုတ်ခံရတဲ့ကံဒါကြောင့်မလို့ကုသိုလ်ကံမင်းဖြစ်လင်ကစားတဏှာတိလကုသိုလ်ကံမင်းဖြစ်လင်ကစားတဏှာတိတိတို့ရဲ့အာယုံပြုတ်ခံရတဲ့အရှင်ဝါသူမှာရှိနေတဲ့အတွက်လွတ်လွတ်ကျွတ်ကျွတ်သုံးဖြတ်လို့မရဘူးမရတဲ့အခါကျတော့တဏှာဥပါဒတို့ရဲ့အလိုကြစာတိဖြစ်အောင်သူသည်မလုပ်ပေးဘူးလားလုပ်ပေးလား
me. Tenadidi yengwe mabao banelo mle nyane lo wa me. Tira nyabaye sari me pibu nyamabaye sari pide. Kami dali ajami matale pono. Arilo matabi da gara kami dabi pointo tilaso ye chede mi dabi no. Pabiojina lelo suro. Mula nepsha. Paduna paduro. Awaiza ne tena. Abi. အဝိဇ္ဇာကသူကဘယ်အထိသူနဲ့ဘယ်ကနေပြီးတော့လွှမ်းမိုးထားလဲဝေဒနာအထိအခုရောက်နေတဲ့အထိအခုရောက်နေတဲ့အထိတော့မသေးဘူးအခုမြင်ရင်မြင်တဲ့အထိကြားရင်ကြားတဲ့အထိနားရင်နားတဲ့အထိအဲ့ဒီစိတ်စစ်တဲ့ကလေးအထိဘယ်လိုကအုပ်ချုပ်ထားလဲအဝိဇ္ဇာကအုပ်ချုပ်ထားအဲ့ဒီလိုအုပ်ချုပ်ထားတဲ့အခါကျတော့မြင်လိုက်တယ်ကျောင်းလာလို့လော်ရကူတိရလားမသိဘူးမသိတော့ဘယ်လိုသိနေလဲပုဂ္ဂိုလ်တတ္တ
nga mi ne so yin mi la ya de sin kle ko ma tabo ma ja yin dukkha vedana phit de tabo ja yin le dukkha vedana phit de amu ma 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 ne yin le dukkha pya pyo me tabo ja de dukkha vedana phit le tana phit de tabo ma ja de dukkha vedana phit le tana phit de amu ma ma me upekkha vedana phit le tana phit de mi lai de le mi lai de nga mi ne Pelukom ini, tangkom ini, temikom ini, hari mila yang ada bawa, tapi bawa macam apa? Kau macam ni apa? Macam ni ada, kau nari mienya, kau nari mienya apa le? Tena, jenah de, jenah do, tu kau berthaji jenah, tu kau thaji jenah le? Tena, mahu la. Ada cara cara orang muma mama nilai de, muma mama mama nilai de kira, tu ni apa dah dia toka beri dia, abu mili kau kau, kau sedih la. Masedo, hari lo, ko abu mi ko di melayu dek kara tu bori cia tuar, oh di lo leni dah, di lo geng leni dah, ngadu, cahda tu kara demi ubala, tu bom jawa la cia tuar, cia dale, tenah, oh di lo sero, melayu dek bom awi zaga ucho dek, ucho dek dua, tenah kah nabi lo dayare, cia layu dek awi zaga ucho dek, tenah kah dayare, nene awi zaga ucho dek, tenah kah dayare. Sare wizaga ucho de, tenaga dayare. Tweeti de wizaga ucho de, tenaga dayare. Tweedo de wizaga ucho de, tenaga dayare. A wizaga bulugo, let's say gambit of bilai de le, tenago, let's say gambit of bilai da. No?
ပလောလဲဆင်ခံပြီးတော့ဝိလိုက်တယ်လေမြင်းနဲ့မြင်းတိုက်ဓာတ်တွေမမြင်အောင်ဖုံးကွယ်ပြီးတော့မမြင်နဲ့မမြင်တိုက်ဓာတ်တွေကိုတဏှာစီကိုလဲဆင်ခံပြလိုက်တာဘယ်လိုကလဲဆင်ခံပြလဲဒါကြောင့်ဆရာကြီးကတော့အဝိဇ္ဇာပေါ့နာမည်ပေါက်တာကတဏှာပေါ့မြတ်စွာဘုရားကသန္တရာကျင်လည်လို့ပြောတဲ့နေရာမှာဘယ်သူကိုတရားခံဖြစ်နေလက်ညှိုးထုတ်ပြသွားလဲဟမ်ဘယ်နေရာမှာလဲအဝိဇ္ဇာကိုတရားခံဖြ
ने भी ना चिने मला या भी ला पाव भी ला चौदह माव तना अरे मला कहाँ कर कहाँ दे जो दी तना याव जा लेता मा हरी पोवा तंदरा चिने और मेलो भी नहीं रहा है बोले वो बोले तना को लो भी नहीं तना को बोल रहा ना तेरे लो भी नहीं रहा है मांगा रो तना बावे पाजा ले तना फिर अब लुप्त हो उबारा फिर हो कमा बाप फिर हो पुआरे को मिया बुला जाला ऐरा तंदरा चिने राबे पो फिर तंदरा चिने अब लुगा लो भी ले तना तो दौड़ी तना आदि तू स्वाने दुलोड़ा हो ये ला पदुगा ने बिरा नगा ने फानी भी ले वही जागा फानी भी लाए वही जागा दिनियारी पो भी लाए तना का गरी युद्वा लाए सारी रुकुप्शे ला लाए सारी रुकुप्शे ला रहा जरा बना सो ना वही जागा मगेनी भू मगेनी रहा वही जागा ने गरी लो भी लाए तना का निलेस सिंगा लाए सारी रुकु जादा लाए वही जागा ने गरी लो भी लाए तू खनागा भागो तनाले रे छोटे बिलाय रे खजारो ठीक है फिर आगा खनागा भा तनाये मिमा पगोदर वांगा हो उबारा कै खनार कुई याद वाला ठीरो मिएनी रागारो लूरे इन्ना डे बीमारी ता डुवारी तंदरा मा मिएमे भी अपने रे रूम मिएने ठीक है ना जारो अवैज जाने तनाने साउंड नहीं रहा पहुँचा ठीक अवैज जाने दिन ना रिया ना बात साउंड नहीं लो ता तंदरा मदर वाली पर ओम बाबा मसूम है ने तंदरा चिन्ह नहीं रहा राजा मोलो तंदरा चिन्ह चिन्ह ब्लू जाओ अवैज जाने चना जाओ राग ब्लू कॉले मुगला ने प्या अभी ना डाला तो बाबा इंजन आ रही राजा जो प्योर में अवैज जाती बादिसा किले दाफिर दे रहे बादिसा ले तमुरिया दिसा चना उबारा ना किले दाफिर बादिसा ले तमुरिया दिसा अभी अवैज जागा तमुरिया दिसा तना उबारा ना ले तमुरिया दिसा ठीक अवैज जाये तना ये उबारा ये पाऊं में सोये ते खारा ने कने ले पाऊं बो खोए में सोये ते खारा ने कने ले खोए भी रो प्योर या बारे बोलो प्योर में अवैज जा जाओ ते खारा भी दे ते खारा जाओ खाना गावा भी दे अवैज जा का बादिसा तमुरिया दिसा तुमने डोरे ते खारा का ले बादिसा तमुरिया दिसा जाओ खाना गावा जा ला रे खाना गावा बादिसा और दिया नहीं लेसे काला ही डॉ कोको दरवां आज रे मिने डना में भिगुला भिला बादिसा को बारा भिरा ले बादिसा रोजा कने भिरा कंगले बादिसा नौका खाना यारा खाना का बादिसा ये अरे कने वीजा भिया भिरा वीजा का बादिसा देखा रा भिरा देखा रा का बादिसा खाना रे यारा खाना का बादिसा अरे कने भिरा डना ले ठेले डना भिरे डना का बादिसा उबारा भिरे उबारा का बादिसा कने भिरा कंगा बादिसा नौका खाना रे दी यारा का बादिसा तने को ठाई भियो बादिसा ने बादिसा ले अरादिसा रखूने तंदरा ले रा तने को ब्योले जिने बाबे मने प्यान ब्योले जिने बाबे तदलों ब्योले जिने बाबे मबुला कोई बात ना दिया था आमरों लोगा रा ना बुआ जाओ ले जिने बाने बे तंदरा जिले ने हुमा बे मबुला अराजाओ अरे दे देसा दिया ना बाने तंदरा जिले रागो सब प्याचे मारे सोये ना कोई बात ना दिया आठवा मावे ना डाना मापियो में हला यानी जा मापियो क्या काम ही मुल्ला ने भी आने दंदरा ले रहे देसा ने कुने दंदरा ले रहे फिर बाने ले ले लेगो है तो काम ही लेगो लोग रा मने का ब्योबी भी ओसु ले मियो नबारे ओसु का ब्लू ने ब्लू रो अवैज जाने तेंखारा अवैज जागा बाद बोशी मदी रे बोशी तेंखारा का बाद बोशी प्योलो आडो रे बोशी मदी लो प्योलो आडो रे प्योलो डो मयाबुला याला यारा का बारे या खनागावा या वैन्या नायो तालारना पदावरना मदीलो बिलोडे बिलोडो याशीडे याशीडागा खनागावा रोगादिसा दिया अरे रोगादिसा दिया जी को मदीरे खाजारो रोगादिसा मा मदीरे खाजारो खेने खेनो स्वलने स्वलनो अरे मयाया हो बिलो आठोडे ना बिलो आठोडो नरा खनादी दिया रे खनादी यारा ले �
doga disa dira madi mune biloda madi dilo biloda ga tamuriya disa lwa de khu ya la de wanyana udala rana bada urana ga doga disa lwa de khu thapi do phit de dana upara kan ga tamuriya disa lwa de khu dilo mala bwa ti pya ya ra ga doga disa alwa de khu alwa bana khu ne tadara jin le ni do osu bana khu ne tadara jin le ni do เลโก้เนี่ยจินเลยนี่ล่ะมะล่ะภูละเนี่ยพระอธิษฐานเนี่ยกูเลโก้เนี่ยหลัวเอ็งก็ 10 ยုတ်ดิဖြစ်တယ်အဲ့ဒီစေတသိက်ယုတ်ดิဖြစ်တဲ့အခါကျတော့အရိတက်ကမျက်စိနားနှာကိုလျာကိုယ်စိတ်ဆိုတဲ့တလာရဏတွေဖြစ်လာတယ်အာယုန်နဲ့တိုက်တယ်တိုက်တော့ဖသဖြစ်တယ်ဖသဖြစ်တော့ဝေဒနာခံစားတယ်ခံစားတော့သဘောကျတယ်သဘောကျတာကတဏ္ဏဆွလနာကဥပါဒေဆွလနာခါကျတော့ဒီအာယုန်တွေပြန်ရအောင်မကြိုးစားဘူးလားကြိုးစားလားကြိုးစားတာကကာမဘဝအဲ့ဒါကြိုးစားတာပြန်မရဘူးလားပြန်ရတာကစာတိဟိုခြင်းတရားမတွ
में संवाद जा दौले भें अमामदी बुझ सो वही जादी टीरानी माला प्याबो माला भें प्याबो रा ब्रुपी डो देखा रा भी डो वही ना यों दालर ना पता उरना तो ना उबरा का सारी सरामरना मैं फोम याबुझ सो ये संवाद मला मैं सो ये ब्रुपी प्याबो मले एंगारे सरमाने तांदरा ले रे रे हर मला हो भी ना तोमा सब नमाले देखा ने विज्ञान जा उड़ना ने टना जा कमाबा ने सारी जा दिलो मला दिनियाने दिनिया मसा राधी कैने अजूबी सदा दिनियाने दिनिया माले कैने अजूबी सदा तो कैसी है अजूबी फिर में कैसी है अजूबी फिर में ना या त्रोगा कैंपियन मार जूबी फिर में कैंपियन मार जूबी फिर में अधेड़ों का फिर करे कैने अजूबी करे लोगे बीबी प्यामियन उम्मीद आ नागा माफी में कहने जोबी जा रहा अरे कहने कहने जोबी को प्योबी प्याले बो यहाँ डूए पहनिया मार ठीका ये बारो उड़े नाने तना जा खाना गावा ने टिप्पणी का तमुरी आदि साजा ये मबाबुला बाला अरे नियम अच्छा ना ये कैफ़ी में सारी फिर में दिनिया मम अच्छा ना ये हर ये सागर लोगे बीबी चालू मियाबू तीसा साये चुड़िया साये तड़िया सा फिर में चुड़िया सा फिर ये तड़िया साले मलारा हो तेरे को जामिया मलाई डालो वो बना बाले आओ डे ले क्रेडाओ दो मा कमाओ नबा वही भागाओ शिबा क्रेडाओ का पाऊँगा ब्लूरे रो अवेज़ जाये तनाये उबाराये कमाओ का बना बाले नबा बदुरी रहो, देखा रहा ये, कमाबुआ ये, ना, अवैध जाप्शी डो, तनाव बनाप्शी डे, अरे वैध जाने तनाव बनाएगा किलेदा, अरे किलेदा रे, शिबी डो, प्यूये, प्यूरे कांडी, देखा रा, कमाबुआ प्शी, किलेदा मशीये, कांडी प्यू में बिन्या दोले, देखा रा, कमाबुआ मप्शी बु, देखा रा, कमाबुआ प्शीये, खानारी जोबे में, देखा रा, कमाबुआ मप्शीये, खाना जो मबे बु तीरा खाना जो भी रहा भाजा जो भी दले देखा रा कमाबो आप चिलो बाबेरो देखा रा कमाबो आप ये दले अवैध जा टन्ना उबारा शीलो तीरा खाना जो मबे जीजे माबू तंदराले यच्छे मारे सोये ते अवैध जा टन्ना उबारा सोडे क्रीडारी के यालो यामे लबों लोनी आलों पाऊं बिरोट बाने बियों में ना कलादों भ्याले डिड़ाई में अधे कला जाओ पिसो बांधे यारी फिरे पिसो बामा डिड़ियारी ठप्पीलो अन्नागा मा डिड़ियारी फिरे तजामलो अधे कला ने पिसो बांगला सदमुगारा प्यामीरो प्यानो मियाराबू दिनिया मा पिसो बांजो ने पिसो बांजाओ मा अस्सम मस्सा प्योबिन नाइ में सुरुचिनो अन्नागा मा खानारिया � बोला ने भयाने ले रे तीसरे को बोंधने ले रे लेगु लोग बोंधने ले रे इंगारे से ने बाप बोंधने ले रे तोमासा बोंधने ले रे वो दोंगा बोंधने ले रे कलादों में बोंधने ले रे छियाने से बोंधने ले रे पंजीरो
Yangoma, Sidago, Hore Kama, Adwa de Odea de Tanai Tanai, Holy Hora Shibare, Tabima Dinia Baro, Achin Ali of the Jimmy Chone Barore, Arago Pshade Kajarama, the Kujime Pshadago, Alan Bombido, Yanijara Pshabime Bono, Kami Kujin Kama, Manega Jankare, Megong Lady Pshibu, Ponjiro, Lopilabame, Manega Sagri Janile, Agulesa de Tadoni, no?